a si. Ṭhutso kan ṭha ti lo, Bawipa nih a kan pekmi thluachuah lakah sunglawi bikmi fanu fapa tiang in ram caah pek caan a si. Chinmi dihlak tein kan cawn, khua kip peng kip le tlang kip in sining dihlak chuah in kan cawn cang cio na. CNA le CNDF, CDF le CZDC zong hriam ke put in ramtang ah cangvawt lakah thing le so le ral hna hmai ah dawtu ngei lo bang an vak vai. Techin fapar chan riang len sua lai phana. Atu caan bang caan ṭha a um ti lo. Hmailei zong ah caan ṭha dang a um ti lai lo. Hi caan hi hliam ter hlah mu, hawi dawt nang le kei kan rian a si. Thazaang chuah in ṭang rih u si, kan dihlak i bawm in ṭuan cang hna u si. Chinmi dihlak tein kan cawn, khua kip peng kip le tlang kip in sining dihlak chuah in kan cawn cang cio hna. CNA le CNDF, CDF le CZDC zong hriam ke put in ramtang ah cangvawt lakah hling le so le ral hna hmai ah dawtu ngei lo bang an vak vai. Techin fapar chan tiang len sual lai phala. Bawipa bawmhnak in kan tei hrimhrim lai. Lawmhnak ni ah tlang lai, lawmhnak khua a dei lai. Chin pasal ṭha hna le nusal ṭha hna dir rih u si law, na hmailei khi zoh in tho law, meithal tlai tuah kan ram ah luat khawhnak hnga. Chinmi dihlak tein kan ṭang, khua kip peng kip le tlang kip in sining dihlak chuah in kan cawl cang cio hna. CNA le CNDF, CDF le CZDC zong hriam ke put in ramtang ah cangvawt lakah hling le so le ral hna hmai ah dawtu ngei lo bang an vak vai. Techin fapar chan tiang len sual lai phala. Ram ṭhatnak ding aho chia hau loin nunnak pakhat te lawng ngei hmanh pe siang u. Pasal ṭha le nusal ṭha Bawipa nih in kilveng ko seh. Dawtnak cu zaangfahnak a ngei, dawtnak sung bik langhnak cu. Sile tuzan lei ah rak timhtuahmi hika hmun ah Lungmuli Post ah biaruah dingin kan rak timhtuahmi kha Pathian thawngin tlam a tlin caah a pakhatnak bik ah Pathian cungah kan i lawm. Lawmhnak bia chim cawk lo si ko ti kha hmaisa dah van chim kan duh. A pahnihnak ah ka hin kan u a simi Salai Mang Ling zong na caan sunglawi taktak na kan hrawmh caah miphun zawnruahnak he a si ti fiang tein a langmi si. Kan i lawm tuk ti te kha lawmhnak bia zong van chim ṭhan ta ka van duh. Le hi bantukin caan kan pekmi hna hi kan ram nih zeitluk in dah kan mipi nih kan hngalh khawh lomi biathuk biathli ti bantuk te politic a chunglei thil vialte tiang kan hngalh khawh lomi zong tampi hlawknak a um lai. A kenkip ah rak chim ciomi le rak rel ciomi thil tampi a ummi chungah khan hika hmun ah Lungmuli Post ah chimnak relnak kan neih tikah hin fiannak tampi a chuak lai, ṭhathnemnak tampi um lai ti kha kan ruah caah a si. Cucaah cun cu bantuk he pehtlai in kan tuahmi thil ah mipi nih thazaang chuah cio kha rak zuam hna usih law mi tampi nih an theih khawh an ngaih khawhnak ding zong ah khan share zong kha rak kan bawm law rak ṭang cio hna usih ti kha hi mun in sawm kan in duhmi hna a si. Sile kan program chungah kan lut hna lut ko hna usih law ka han ka kan u simi Salai Mang Khup Ling zong caan na kan pek caah kan lawm tuk i hmaisa bik ah nangmah nih na sining na chungkhar sining Laitlang lei ti bantuk na ṭhannak te pawl hna siang na kainak hai ti bantuk te hna zong kha theihter awk a ṭhami tiang te kha a pakhatnak ah rak theihternak kan tuah ta law cu hnu ah biaruahnak chungah kan kal te ko hna lai. Aw siseh, ka lawm. Tuzan caan zongah ka hin Bungveli Pose tunak caan ṭha nan ka serpiak caah lawmhnak tampi ngei ti ka vun chim ka duh. I atu hi voikhatnak kan i tawn si. A dang media hi cun kan i tawn pah lengmang. Nanmah hi cun voikhatnak si caah nanmah nan viewers kan ti lai ti nan audience pawl hi zong a ka thei lomi an um lai caah keimah ka min cu Mang Khup Ling ka si. Mang Mang tiah an ka auh. I tuzan biaruahnak zongah Mang Mang nan ka ti ahcun a ṭha chinchin ko Laimi cu. Min ding a ummi kan si caah ti Mang Mang ti zongah Mang ti zongah ko. Cun ka khua hi Leitak Zophei khua, Zophei tlang i ummi Leitak khuami ka si. I atu Indianapolis ah um liomi ka si. Ka sianginn kainak hi University of Indianapolis ah master kai cuahmah, business in master kai i Pathian nih lam ka hruai selaw atu kum December thla hin dih ding ka si. I bachelor ka rak ngahnak hi degree pahnih in bachelor ka rak ngah i political science degree le business degree in khan bachelor ka rak ngah. I ka tiang ka si selaw US ah hin kum 13 hrawng kan um cang. Siseh, kan i lawm tuk. U Mang Mang van ti ko si ti, Mang te, a Mang. Kan i lawm tuk. Kan Laimi nih kan in bochan bakmi na si, na sining tete na kan rak in zoh lengmang i na catialmi tete si zongah kan rak in zoh lengmang i cun siang na kainak hna zong hi a fawimi si lo i Laimi nih bochan tlak tiangin caan pek in fimcawnnak zongah na caan vialte na rak pek caah kan i lawm ti kha na siangkaimi kong he zong lawmhpinak kan van chim ta. A si ahcun biaruahnak lei kan kal ko hna lai i ti. Hawihlan bik ah biahalnak lei kam deuh si loin hi vai nangmah nih na duhmi kan chim hmasa law ti kha kan duh ko a ruang cu kan nih cu Laimi cun na theih ciami si ko i zero bak in ai thokmi kha kan si dih hna caah khan zei si hmanh ah khan na kan hrawmh dingmi politic hi a biapi tukmi si i cucaah cun cucu a bik in ram vawlei pumpi nih kan hrawmmi politic cu American hi a si ve ko lai kan ti la cu te American nih a hruai dihmi a si ko caah khan khakha nangmah nih cu kong he pehtlai in hi tiang kha tiang timi theihter na kan duhmi te hrawmh na kan duhmi kha kan hrawmh law cu hnu ah cun biahalnak chungah kan lut te ko hna lai. Eh, siseh, ka lawm i duhmi paoh chim sa ding ka si ko i atu ah linsa bikmi Ukraine le Russia kong kan si kan ti hna lai i atu President Trump US President a vun tuan in hi ke vawlei hi aa hning hna aa cawl a thongthang takmi khi lo i cheukhat cu a lau zong an lau. Hihi president kan thim ti siangpahrang maw nan thim tiah a chimtu hna zong tampi an um i te. I President Trump khi hi a ca ṭialmi nan rel ahcun tampi nan theih lai i anih khi phundang minung te khi si. I a ngakchia tein mirum fa in a ṭhangmi si te khin te. Nain anih nih a duh bikmi cu business i ṭhanchoter i US a lianngannak hi ti nganter chin kha aa tim bikmi khi si. Ca ṭialmi pakhat ah a chimmi cu kei cu mirum fa ka si natein ka pa nih mirum fa bantukin a rak kan cawnpiak lo ve te. I ralkap sianginn ah high school in ka rak dih i ralkap sikan ngeimi bantuk hi sikan tein a nungmi ka si tiah a chim tawnmi si te. Anih hi tangka pi a sen hman khi haulan ding khi a siang lomi khi si. Mah ruangah cun atu Elon Musk hna kha vun lak i Doge an ti te. Anmah department nih khan hetchet tiah atu ralkap si ah a dang USAID si ah khi US department kip vialte kha an luh hnawh hna i audit an tuah cuahmah hna. I President Biden kum li rak ṭun lio khan ralkap budget 850 million leng kha billion leng kha audit an tuah kho lo cu mu voi three tiang bak voi three tiang bak audit an kho lo i kha pawl zong kha tu hi luh thluahmah kan i tim. Cun ramdang lei bawmhnak hna zong kha tampi kha a vun kan phih piak i cheukhat ca cun harnak tampi kha chuahpi te mah bawmhnak an phihmi tu khi cu a rak ṭha lo ngai te khat lei in kan zoh ahcun Elon Musk zong kha an thi khi rak rang tuk i tahchunhnak ah atu Ebola Africa in a chuakmi zawtnak Ebola khamnak hna kha mah kha rak thei loin an rak phih sual ciammam i a rannak in an rak chim hna i mah kha an nunter ṭhan ti bantuk maw. I an rianṭuanmi kha a rang a vun rang tuk cun la foreign policy ramleng pehtlaihnak zong kha rang tuk in vun kalpi mah ruangah cun tu ah hin a hlan i President Trump a rak ṭanhmi zong kha ziah hihi zeidah cang tiah question a mal a maw aa halmi zong tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw chim duh bikmi cu President Trump hi US ram a dawmi pakhat a si. I US ram ṭhannak ding a si ahcun aho ram paoh he i ṭhua kha ngammi a si. Tu Tuluk zong ceilak in tariff in tlawmpal ah vei a vun doh ṭhan lai. Tu Russia zong hi cheukhat nih Russia na ṭih caah Ukraine nam nih ti bantuk chimmi an um cu mu. Khakha a rak si lem lo. President Trump khannak a vun ṭuan ah khan atu Russia le Germany kar lak i ummi gas khati kha gas kha a rak phih piak hna cu Germany nih khin Russia sinin gas tampi kha an ngah. Atu tahchunhnak ah gas an hmanmi dihlak khi 34 to 36% khi Russia in a chuakmi Germany nih an hmang a si. Kha pawl kha President Trump nih cun President Trump nih cun a duh lomi khi si. Kha Russia hi a thazaang der seh, khi sipuazi lei hin te sung dih cikcek selaw kha bantuk zong kha a duhmi kha si. Nain kha bantuk in ruahnak a vun ngeih lio i Germany hna nih Russia sin thil tampi a cawkmi pawl kha kha ruangah Germany zong le Germany si ah NATO member vialte zong kha a vun doh hna i Trump nih NATO kaltak a tim i Europe pawl a hlawt hna tiah an chim ṭhanmi mah zong khan si. A ruang cu khat le ka vun zoh tikah Russia le do an tim nain Russia le an rumter ṭhan cu mu khi an chimmi le an tuahmi te khi a vun i khat lo ngai te cu. Kha President Trump nih kha Russia do kan tim ahcun Russia i thil a chuakmi zinan tiang kha cawl hlah u tiah rak ti hna. Sihmanhsehlaw Europe pawl nih khan Russia sin an cawk ṭhiamṭhiam. I kha bantuk khi an chim le tuahmi an tuahmi te kha a vun a keih lo ti khan President Trump ka thinhung i a vun sawh chih lengmang mi hna kha si. Cun NATO zong khi 2% GDP kan pek lai ti khi si. An mal ram chuak cio an ti. US le bang cu tam tuk pek cu mu 800 billion leng kha pek cu. Nain adang Germany ti bantuk UK, France rampi a ngan bakmi nuclear power an si ko na te an pe kho bak lo cu mu kha bantuk tiang khi. Takhan si atu President Trump nih hi NATO khi a herh hna maw ti ahcun a herh ngaingai hna lo. Nain NATO nih cun US an herh mi khi si ṭhan. Cutikah Trump nih a hmuhnak ahcun kha nan ka herh NATO zong hi kan herh tuk hna cu a si lem lo natein NATO member ka si cang caah i NATO nih nan pek lai timi 2% kha nan pek lo ahcun zei ruangah dah kei nih cun nanmah pawl cu kan kilven khawh hna lai. I pek nan timi hmanh nan pe duh lo mu Russia tu hun nan rumter chin zeitindah USA hi a ṭi ma a fair ma ti bantuk kha NATO kha tu tu kha bia halnak ka vun tuan hai te mah ruangah Trump khannak ah khan NATO secretary pa secretary pa le bang nih cun President Trump hi rak um hlah selaw hi ta hin tangka kan hmu lai lo ee tiah a vun ti. I Pathian khan zong si lai cu President Trump kha a vun kai. I NATO member pawl nih tangka an vun thaw cimam hi tu ahcun a thli tein ti thli te kan ti zongah Ukraine bawmhnak ah khan tampi hi kal chan cu mu an tangka in khan mah te kha si. Kha bantukin President Trump nih NATO pawl kha pressure rak pe hna la selaw tu ahcun Ukraine khi bawmh awk an ngei ti lai lo i harnak tampi an tong lai. I kha bantuk a si. Tam deuh zong Ukraine le Russia kan zong kha te kan vun ruah pah te hna lai i biahal ding hna um ahcun vun ka vun ka ta ko lo. Hmm. Se na van chim eh sorry. Na van chimmi chungah khan a van vei ngai theih bal lomi te zong kha van um colh ko kan ti lai cu ti. Tahchunhnak ah Russia Russia hi ahohmanh nih a ram chung thil chuakmi cawk lo ding zong cu khi NATO hna i an rian cu a si. Asinain anmah Europe lei lila nih an rak cawkmi te pawl hna zong cu mi tampi nih a theih khawh lomi zong cu a va si ṭheo lai mu. Kha zong kha a van biapi ngaimi point pakhat ah na van kan chuahpiak caah khan a ṭha tuk kan i lawm tuk. Le khaka Russia le Ukraine lei kam deuh kan van kal hlan deuh hrawng ah khan vei malo ah hin atu US hi US kan pu Trump nih a kalpimi atu i Canada te hna hi an chim pah huarharmi ah khan cun US chung luhter ding hei ti bantuk mu state pakhat hrawng siam ding hei ti bantuk pawl khi a si tikah khin kam khat lei ah Russia zong khi Ukraine zong cu a van luh hnawh kan ti ko lai cu. Cucun le Taiwan zong khi China nih luh hnawh ding cu rem tuk a nei ve mi si. Le hika zong cu Canada zong cu cu bantuk phunphai hna khin a si kho ve ding mi a si maw si lo ah na ruah dan ah mu na ruah dan ah hin hi hi state pakhat bantukin an pom in cohlang kho lai maw zeidah a cang te lai timi hi na hmuh ning te rak kan chim ṭhan ta rih law zaangfah ten. A si Canada US i funding ka cu a si kho lomi si tiah kei pumpak in maw ka hmuhnak si. Canada minung cu an duh lai lo. I Laithlok in kan vun tuak zong ah khin te khua pakhat le pakhat i remh hman khi khi i fonh hman khi fawi lo cu mu. Atu i nunphung a dang khi a dang bakmi ram US ram i fon ti khi cu tuchan ahcun pei a si kho lo. Nan a vun chim lengmang mi khi cu Canada kha pressure pek a duh hna caah khan si ko e. Khatin Canada kha vun khi a vun dai-hnawh kan ti le cu kha bantuk a vun capo lengmang hna ruangah atu an prime minister pa tiang khi a rian a chuak cang cu mu. Hi tlawmpal Canada election ngei lai i conservative i an hruaitu pa ni khi chuak men tiah mipi nan zumhmi khi si. I US US le Canada hi atu kan hmuhnak ahcun Mexico lei lawng in US ah hin phungning lun a lut tiah kan ti vei kan ruat cu mu. Sihmanhsehlaw Canada in phungning lun a lutmi khi an rak tam taktak ve cu. Hi Canada khin tahchunhnak ah overstay hna kha an um cu te kha minung hna kha tahchunhnak visa in a lutmi an si ah a thli tein a lutmi an si ah Canada len khin an kal i cun border len te a thli tein US an rak lut chin lengmang. Kha bantuk kha minung khan rak tam taktak i cozah pakhat cu si hna kaw US nih khan a theih dih hna an zapi tein. Cun le si ṭhalo vialte zong kha tampi kha Canada lei in khan an rak lut ṭhan. Kha bantuk ruangah khan khi khalong kha si loin tahchunhnak ah US le Canada trade kan ti lai ti business sipuazi tunak zongah khin khi US nih Canada khi tax tlawmte lak in khi thil kha US rak zur te lengmang hna. Mah ruangah atu US nih Canada thil a va zurmi nakin Canada Canada nih US ah a let in thil a zurmi kha tam ruangah khan Hihi rak i phone lawlaw ko law text nan pekmi zong hi tlawm deuh men lai tiah a vun capo mi hna kha si. Khi Taiwan le Tuluk zong hi kei ka ruahnak ahcun Tuluk nih hin Taiwan khi cu a doh ngaingai lai lo tiah ka ruah. Russia le Ukraine bantuk cu an si lai lo tiah ka zumhmi a si. A ruang cu Tuluk hi atu a sawinsa bikmi te a duh bikmi cu sipuazi lei khi si ko. Taiwan khi vun doh taktak sehlaw Tuluk sipuazi khi tam tuk chung lai. A ruang cu atu semiconductor an timi te chip an sernak bantuk hi hi tam deuh cu Taiwan in chuakmi lawng te khi si. I Tuluk ah khin tahchunhnak ah Apple hna an si ah a dang computer lei hna te kha bantuk an sernak i an hmanmi semiconductor vialte khi Taiwan nih a chuahmi lawng te khi si tampi cu. Kha bantuk Taiwan kha vun do taktak sehlaw khi Taiwan sipuazi a ciah bak cun Tuluk sipuazi zong ciah ve lai. Khakha Tuluk caah khan a fak taktakmi dirhmun an phan lai i khi fawi le bai ah a tho kho ti lai lo. Curuangah atu atu hi cu chikkhat cu a vun hrocer lai. Nain ralkap thazaang ngaingai in luhhnawh kha cu a ngamh lai ka zum lo. Vei nih khin te Tuluk nih khin a ruang cu sipuazi ah khin tam tuk ṭhi te lai luhhnawh cu. Siseh kan i lawm tuk. Ka hin Mike zong hi kan vei ah Lungli post Lungli post hi kan kal dan hi media lawng si loin ministry zong khi khatlei kam ah khin kan kalpi chih i Lungli post timi cungah hin Lungli team tiin kan tuah i cu Lungli team tang ah cun ministry he media he kalmi si caah ani hi Lungli ministry i kan director kha si ve ti kha van chim ta ka van duh le ka hin na bia zong tampi an van kan hal ve te lai te an van kan hal piak ve te lai i mipi hna rak i ngaih ko share kha hechat tiah rak share rak share ko a sunglawi tuk tampi kan ruah lai vawlei cung thil sining a luan cia kum kum 30 zong khi kan va kir lai i a luan cia kum 30 zong kha thar in kan vun chuah ṭhan lai ca khan biatak tein share zong kha rak ṭang u ti kha kan in nawl hna le se Atu vei lo ah hin atu lio hrawnghrang a linsa bakmi cu na zan tini hrawng i vei ah hmaichia nawn in hoi hau hrawnghrang i an tuanbia kha hong si ko le mu. Hmaichia ngai tein a kirmi zong an um, a tangmi zong thinhung ngai zong cu tikah khan vei ngai khi social media cun khalawng te kha khatlei zong ah democratic lei zong khi an lang ngai kan ti la cu ti nai hrawnghrang cu an lang ngai. Mah hlan ah cun an lang ngam tuk lo. Sihmanhsehlaw atu zong cun van lang ngai cang hna. Ṭha ngai kan ti kanmah cio zong nih. Le khaka zawn ah khan a cheu nih khan cun Ukraine president nih hin American nih kan hruaitu pawl hi ṭihzahnak hi a nei lo ti kha an hmuh dan si. Cucu nangmah nih teh zeitindah na hmuh? Cun cuka zawn ah question dang van belh chih ning law atu lio i Russia a um tu dan khi a luan cia caan zong ah khin kahdaihnak hi rak tuah lengmang a si. Voi tampi a buar ko ti kha si. Kha tikah cun a luancia 1990 hrawng mu 90 in 96 karlak hrawnghrang ah hin nuclear zong khi amah Ukraine ram in chuakmi vialte zong kha Russia rak pek a si hei ti bantuk zong kha rak um kan ti lai cu. Kha zong kha amah i Europe lei pawl hei ti bantuk US te pawl hei ti bantuk hna nih khan pe ko an kah siat cun kan in dirkamh lai tiah sa cho zong an rak nei hei ti bantuk hna kha rak um tikah khan cucu a simi an si maw si lo ah a si ko si ahcun zei ruangah dah nihin ni ah khin an kirtak mi bantuk khin a hong lawh pah cang kan ti lai cu. Kha bantuk tete kha zeitindah thil a karlak ah cangmi um mi um el maw zapi theih ding ah timi te kha van si chung si law cucun ka hin mai nih khan mah khawh in khan biahalnak a duhmi te kha van kan hlang ve ti si law. Seh, tuhrawng cu hi ruangah hin Laimi zong te kan ruahnak tampi aa cheu i President Trump le Zelensky kan ti le ti Ukraine President Zelensky. I Zelensky kha White House ratnak a ruang bik cu atu mineral deal an tuahmi kha ti US le Russia karlak i Zelensky mineral deal an tuahmi kha minthut ding rak rami kha si. E mah kha khi an chimnak ah te tu Secretary Marco Rubio hna nih vun chim ah khan a timi cu hihi Zelensky hi rat hau loin khi min kha rak thu kho rak thut kha a ngah ko mi kha si te. Kha mah hla a rat hlan zarkhat ah khan min khi rak thu dih cang kha rak thut khawh khi si cang. Nain Lazinski nih khan a duh lo i kan pumpak ra lai, kan pumpak in min ka thut lai ti ruangah khan atu White House kha a ratnak a si. I White House ah a vun ra i khi President Trump nih a ruah pengmi cu hi mineral deal hi kan sign paohpaoh ahcun American minung kha Ukraine an an um cang lai caah Russia nih a vun doh hna ahcun American minung pakhat tal a thi a khen sual a khun sual ahcun American nih Russia kan lehrulh lai tiah a rak i tim pengmi ka si. Hi direct in doh si loin indirect tu in khin doh ka timi ka si. I direct vun doh ding ka cu ralpi pathumnak tho a tho ko lai cu fiang ko cu. Mah ruangah cun President Trump nih kha tam tuk atu 1 trillion dang man dih cang cu mu tam tuk bak kan dih cang cu tu ral ruangah hin i tangka phaisa in pek lengmang kha khi chikkhat cu an i dawr khawh ko i khamnak ca cun rak ṭhenhnem ko natein an sungmi vialte kha a tam tuk cang cu mu minung tam tuk an thi cang inn le lo tam tuk i rawk cang i cu hlei ah ralkap zong kha tu Ukraine khi ralkap ngaingai zong an ngei ti lo i kum tling lo minung hna tiang zong kha tu ralkap an luhter cang hna ti si cu. I tar pawl pension la cia a la ciami zong khan auh ṭhan dih cang hna ti si cu mu. Kha bantukin min ralkap hman kha an i za ti lo atu Ukraine pawl khi. Mah ruangah President Trump nih timi cu tangka in zeizah kan i pek zong ah hin Russia hi tei kho phun kha si ti lo. Mah ruangah cun US lawlaw hi Ukraine ah company kan rak dirh lai i kha company kan dirh thawng in US kan um cang lai caah Russia nih an ṭih hna lai, an doh ngam ti hna lo tiah a rak zum khi a rak i ruahchan pengmi khi si. Nain Zelensky nih a vun hal ṭhanmi cu kha menmen khi kan duh lo. Khi US nih company na rak tuah ahcun khi security guarantee kha na kan pek lai ti khi si. Security guarantee timi cu 100% bak in Ukraine ralpha khan an do ahcun dopi ve. Kha bantuk kha cu kha 500 billion menmen ruang in te atu US ral USP ral i va luhpi ding kha hi vun tuak ahcun a si kho lo a si kho lomi khi si cu. Khi a zeizah trillion hmanh in khin US nih a dang company he a dang ram he business va tuah sehlaw kha tahchunhnak ah Canada kan ti hnga US nih Canada ah khin 2 trillion hmanh khi business va tuah sehlaw pakhat nih Canada an do ahcun kha Canada nih kha business na tuah cu rak kan dopi ti ding khi cu si kho lo cu mu. Business business ko i ral tuk ngai khi cu a sang deuh mi khi si cang. I Lazinski nih a vun halmi khi cu khi a vun lun deuh a hak ko deuh tiah ka ruah i kei ka hmuh ning ahcun. Kha ruangah khan an bia kha rak tluang tuk ti lo. Cu hlei ah President Trump hi an i tawn hlan ah khan atu Democratic pawl minung he khan tampi kha rak i tong cang. Atu Congress Congressman an si ah cun senator an si ah ti ka pawl khan an i tong cang i an pawl nih Zelensky kha bia an rak ruahmi cu atu President Trump nih deal an tuahpiakmi hi na cohlang lai lo. Na cohlan ding cu atu security khi guarantee a um hnu lawng ah hi deal na cohlang te lai tiah ruahnak kan rak chimh cang. Kha bantuk ruahnak kan rak ngeih cia cang caah kan ti khi tai khan an rak buainak a si. Cun Republican senator lei in tu Lindsey Graham kan ti ti. Kha pa kha Ukraine hi a ṭanh bakmi, a rak dirpi bakmi tu voi sri voi rit tiang khi Ukraine a va kalmi khi si. Kha pa zong kha Zelensky he aa theih ngaimi an si. President Trump he an i ton hlan ah a timi cu kha President Trump hi atu ah nan cungah hin lungput ṭha ngei ko. Mah caah cun a lungput hi maw thuter sul lai cih. Cun le White House na kal hlan ah khi necktie le suit ti bantuk he khan ti dawh tein professional tein khan va tong law va bia tiah ruahnak te zong kha vun cheuh. Kha vialte kha pakhat hmanh rak ngai duh lo. Angki hruk pawl zong kha ti amah nih ruahnak khan cun a ṭha ve ko ee. I ka ka chiat lo a duhmi paoh hi hruk ko seh. I President ton cu aho paoh nih ton khawh ka si ko ee. Ka chim duhnak cu Lindsey Graham zong nih khan ṭha tein kan ruahnak rak pek cang. Kha President Trump hi nan malay ah ṭang ko duh kaw mah caah cun atu ah min thut piak an timi hna hi ṭha tein rak cohlang u tiah a rak ti hna. Kha vialte kha pakhat nang ngaih duh loin warehouse ah vun lu i bia kan i ruah ciammam i minute 40 hrawng an vun i ruah in khan reporter lei in kan bia vun hal i khin khan vei kha thok cang i JD Vance nih Vice President JD Vance nih khan bia kha vun leh hna a vun leh hna i a hlan bantukin diplomacy hi kan tuah ti lai lo a ruang cu a hlan ah kumli chung ah te khi phundang diplomacy kan rak tuah ruangah tutiang ral dai lo mah ca cun ral hi dai cang tiah kan i zuam cuahmah ti bantuk ka vun chim i Zelensky nih nanmah 2014 ah daihnak in kan tuahpi i a dai hlei lo Crimea kha lak ṭhiamṭhiam. Cun le 2019 ah min kan thutter 2019 President Trump kha sang i 2019 ah min kan thutter thongtla pawl zong i thlennak ti bantuk kha min kan thu. Kha vialte kha Russia nih pakhat hmanh a rak zul hna lo. Diplomacy na timi hi zeidah na chim duhnak si tiah Vice President JD Vance bak kha an hmai bak ka vun sawh chih ko media hmai ah ti mah khan cun JD Vance cu a rak duh ve lo i atu diplomacy ka timi hi na ram a rawhnak hnga lo caah diplomacy kan tuahmi a si. Atu ah White House na ra ciammam i Oval Office pi ah Oval Office a chang bikmi office ah na ra i atu cozah nangmah bawm ding aa timmi cozah pi sual na rak phawt. Hihi cu mi upat zei zei rel lo khi zei na kan rel lo mi upat na thiam lo tiah Chin Vince nih kha a vun sawh chih ve mah khan cun an bia kha vun ling sa i tu dirhmun kan phanmi kha si. President Trump zong nih Zelensky nangmah hi thazaang pek kan duh, ṭhawnter kan duh. Sihmanhsehlaw khi na umtu na ziaza le na biachim hi ti kha bantuk ah khan na si kho lo, naa ṭhit hau tiah fakpi in rak si i a sau hmanh umter ti hna lo White House in khan kha kal cang u law hi daihnak ser nan duh taktak tikah rak ra ṭhan te u tiah a vun ti hna i mah in khan tlawmpal ah England ah khan a vun lan colh. England England London ah khan European hruaitu vialte khi meeting an tuah i mah khi zeitindah Ukraine kan bawmh lai tiah meeting kha a vun auhnak a si. I atu tuchun ah khan nizan ma si tuchun ma khan Zelensky nih khan min thuh ding ready ka si ko tiah a vun chim ṭhan i min cu an thuh te ko le tiah ka zumh ko. Nain tu lawlaw se hi cu President Trump zong kha ti a thinhung ngai. I khi Russia le Ukraine karlak daihnak nakin Trump le Zelensky karlak daihnak kha an ser hmasa hau cang tiah ka ruah. I phundang pin a vun i mer thil khi i mah ca cun Zelensky zong kha khi tampi na ti diplomacy thiam lo tiah kan ruah an tampi zong an ruah tu American minung hna zong nih kan ti. A ruang cu Bill Clinton nih rak chim tawnmi cu atu Russia president hi ti mi ṭha bak si ka hawi ṭha tuk a si e tiah vei 2003 hrawng nih rak chimmi pawl kha tuah video an post ṭhan dih. A timi cu Russia he lungtlin lonak kan ngei ko lai. Silole a dang hruaitu he lungtlin lonak kan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw kha pawl kha public in i ti ding si lo. Khi close door te innka i hren khum in khi cabuai cung te ah lungtlin lonak kha i chim ah khi a dang hruaitu pawl zong nih khan an lungfim ve aw stak ti tiah ruahnak an ngei kho ve te. Cu siloin Zelensky cu White House inn chung bak camera vialte khat dih mam hai i US mipi aiawhtu te President le Vice President kan thimmi hna tabak khan nan diplomacy zei dah si zei bantuk daihnak dah nan chuahpi lai tiah a vun challenge mi hna kha cu hi a dirhmun si deuh lo tiah ka ruah. Hi challenge khawh zongah ko aho paoh challenge khawh ding si ko nain a hmunhma le Bible Bible ca zong nih zei paoh hi caan an ngei hmunhma an ngei ti khi a rak chim mi te. Zei paoh hi a caan um a hmunhma te um. I nizan ni diplomacy zei zei bantuk diplomacy dah nan nan chim duhmi si ti bantuk cu khi zei rel lo ngai ah khin a cang i cunakin innchung tu ah khan lut hna selaw camera um lo nak khan ti kha JD Vance man a chimmi kha takhan takhan kan rak tuah i nain Russia nih atu ah kha vialte hnatlaknak kan rak tuahmi vialte kha a rak ngai lo. Mah ca cun zeidang lei in dah kalpi na kan timh na plan kan chim kho hnga maw ti bantuk hin ti lungfim ngai te khurut kho ngai tein Vun hal selaw closed door te ah khin te innchung te innka khin khunh te cabuai cung te ah khin kha bantuk cu biaruahnak diplomacy hna ka vun i ceih hna selaw khakha khi a phung si deuh cun le a professional deuh in ka hmu. I Kimram hmai mipi hmai diplomacy kong vun al kha cu a rak si deuh lo. Si. A na van chim le a tling taktak ve ah atu i Elon Musk nih USA pawl nih te Ebola kong an pelhnak hei ti bantuk pawl zong kha kan van kir ṭhan te la le atu i khi Zelensky le President Trump le JD Vance an van satnak te te ko si te an thin a vun hunnak te fak ngai in Donald Trump President Trump zong nih fak ngai ngai khan you don't have the card hei ti kha voi voi hnih le voi thum pi kha van nolh te mah din cun I empower you mu you are nothing without my support ti bantuk pawl kha a van ti tikah khan a van chimmi pawl kha Lai holh cun a holh chuah hei ti ko si a holh chuah ngai ngai khi kan bawmh kan bawmh lai ti bantuk khan kan bawmh mi hi khi rak bawmh hmanh khi na phu lo a ruang cu zei kan ti la mah hngal lo ti bantuk khan a van timi kha a lang le cu zong cu atu na van chimmi khi JD Vance kha fak nawn te khan what kind of diplomacy timi a fawinak chim cun Oval Office i a rak rat i bawmh a halmi hna minung nih zei kan ti lai bawmhnak ding i an opinion an chimmi kha ani nih zeirel lo ngai in mu zei bantuk dah an ruah hnga timi close door i va ruah dingmi kha fak ngai in khan amah opinion kha atu i na van chimmi zei ka ti lai kam khat lei cun democratic lawng hi maw a rak zumh hna le Republican hi a zumh hna hnga lo ruang cu na chim bantuk khan President Trump le Oval Office a luh hlan ah khan atu senator Democratic le senator pawl le zei kan ti lai Congress minung tampi nih khan an ton te le mah tikah khan na van chim bantuk khan bia an rak nawhmi zong si kho men security guarantee lo bak in cun a zei ta hmanh in ti zong khan ti kho men a ruang cu mah hlan i February 26 zan i a cabinet pawl auh hna lio ah khan India nih khan voi tam tuk kha an nolh te makha question kha mu security guarantee caah zeidah na plan si timi kha voi tam tuk an nolh caah khan mah lio ah khan President Trump nih a chimmi cu a ka buai lo security guarantee kha a buai lo a dik ah cu deal hi we need to make a deal sinatein it's gonna be tough ti te a har pah la la timi kha a chim ko sinatein mah deal kan tuah ti si ah khan cun security kha cu 5% hrawnghrang lawng kha a chiah piak caah khan maka kha nang nih zeitindah na ruah President Trump le JD Vance nih ṭha tein mah le a cabinet pawl nih Ukraine kha humzual an timh ko atu na van chim bantuk cun direct in ṭaih ah khan cun World War III chuak khomi si caah khan Russia zia an theih mah din cun Russia hnulei ah khin atu a fawinak chim cun te US ral pawl ka ti la cu China hei ti bantuk maw atu Iraq hei ti bantuk an dir caah khan zei ka ti lai ai ralring ve ka ti la cu North Korea kha bantuk pawl an dir caah khan Donald Trump le JD Vance nih khan World War III chuah an duh lo caah khan indirect tu in ka troop ka chiah i ka minung ka chiah i a vei ah khan cun zei kan ti lai Ukraine na kah caah si loin ka minung citizen minung ka troop ka ralkap na kah hna caah ti khan a ṭhuat khawh ve cu mu kha bantuk a si. A vialte idea kha Zelensky zong nih a va theih ko lai va si kaw zeidah a pahnih karlak ah hin Zelensky a ruahnak si hnga maw atu i zei ka ti lai Donald Trump Lindsey Graham South Carolina te an bochan bakmi a fawinak cun 23 na ṭuan cangmi si cu mu 2003 na ṭuan cangmi si atu kum 20 le kum khat bak a ṭuan cangmi si cu te cun Lindsey Graham te pawl cu upatmi zong si Judicial Committee zong ah chairman saupi ṭuanmi si kum kum thum kum li chung mah ruangah khan zei ruangah dah Zelensky nih hin atu lio i hruainak a ngeitu hi te ko si lo power a tlaitu minung zumh loin democratic a zumh hna hnga zei hi dah ai thupmi si hnga timi kha tlawmpal in ma kan hrilhfiah ṭhan. Si, Lezinski nih khan a duhmi cu Trump nih fiang tein chim law seh khi kan huhphenh bak lai. Cun town kan lak bak lai, kan lak bak lai, zakhat zakhat bak in security guarantee bak full kan pek lai ti chim ti kha duh. Nain kha bantuk chim ding ah khan cun khi vun i tuaktan ve hmanh u law nuclear power he khi aa tong ding ca kha bantuk biachim ning kha cu a ngah bak lomi kha si cu. I atu kan ria hramthawk kan vun kir ṭhan ahcun atu i a vun ka halmi Salai Lian nih vun ka halmi kha atu 1994 i Soviet 1991 ah khan te atu Soviet Union khan rak ciam mi mah ah khan Soviet Union nih khi nuclear hriamnam kha tam tuk bak kha atu Ukraine ah hin rak kal tak. Kha pawl kha atu US an si ah UK an si ah ti kha ram a ṭhawng ṭhawng pawl nih khan Ukraine nih hi nuclear power ngeih ding hi nuclear hriamnam a ngeih ding hi a si kho lo, a hman thiam sual lai lo, ningcang lo in a hmang sual tiah an rak ti ruangah khan ti Ukraine kha an rak le mi kha Ukraine na hriamnam nuclear vialte hi Russia sin ap dih law nang cu nuclear lo in na um lai i na pakhat khat na si sual ahcun kan in bawmh lai. Bawmh ti tikah tangka phaisa in maw ti pakhat khat in kan in bawmh lai ti kan ti i security assurance ti an rak ti ma kha. Security assurance an rak ti i security guarantee kha lung an rak chim duh lo. Khi biafang kha rak hmang duh lo. A hramthawk in ti 1994 hrimhrim in khan security guarantee kha biafang pakhat man rak hman duh ti lo. I nuclear a thlah lio hmanh nih guarantee an rak biafang guarantee timi biafang an rak hman duh lomi atu business 500 billion businessman i guarantee timi biafang vun hman ding kha cu a si kho deuh khi a si kho rih lo kan ti lai cu te. I President Trump nih tuzing ah khan ca a vun thlahmi cu by negotiating a mineral deal, Trump ensures that Americans will be involved in Ukraine's mining industry. This prevents Russia from launching an invasion because attacking Ukraine will mean endangering American lives, something that will force the US to respond. Chimlunak cu kha bantuk hi mineral deal bak nih hin indirect bak in US minung kha Russia a chiah cang hna. Khakha si. Kha pawl kha Zelensky nih khan ṭha tein hi deal hi Well, rat lio kan ti kei ka duh piakmi cu kha hin na chim duhnak taktak hi taktak hi zei dah si tiah ṭha tein vun hal ta sehlaw ti mine khan media sinah khi a herh ahcun an chim ṭhan te lai. Atu cu hi vialte hman pakhat an chim an ti lo cu an i siknak ah. Mah si a poi ngaingai. President Trump nih aa tinh taktakmi kha Zelensky nih khan a rak thleng kho ti lo, a rak hmuhpiak kho ti lo. A caan kha rak ngei kho ve ti lo. Cun na chim bantukin Zelensky nih khi Democratic pawl kha a rak zum deuh hna tiah kan chim ko lai. A ruang cu kha anmah President Biden chan ah a billion billion 200 billion tiang man bawmhnak rak pek hna cu mu. Cu hmanh ah a rat fatin te loan an cawi rih hoi cu na kan kan cham na kan cham than ti len ti zeitik ah dah Zelensky nih cun Russia Ukraine tangka cu chang kho hna lai ngah lo cu mu. Mah ruangah cun atu ah cu lawng si loin atu an thinhun khunnak pakhat cu election lai bak ah khan Pennsylvania Zelensky rak ra i Pennsylvania i Ukraine ca an hman ding hriamnam vialte kha mah kha an hmuhsak dih cu mu bom ngan ngan an rak hmuhsak dih kha bantuk zong kha tu Democratic ca campaign na tuah piakmi hna si tiah tu Republican nih hin an thli an chung ten ti Zelensky cungah khan i cinnet lonak khan ngei i tuchun ah khan cun khitin an i sik ruangah khan President Trump nih US ah Zelensky kuat ding hriamnam vialte an thar chuah hnga ding hriamnam thar vialte kha atu cu a phi piak dih. Cu hlei ah hriamnam ser cangmi vialte ti direct direct in kuat ding a si cangmi aa ready cangmi vialte zong kha atu cu khi stop ding khin kuat rih lo ding khin timhtuahnak ngei. Atu cu zeitin hi vei ngu ti le cu kan thei ve rih lo i nai hi tu President Trump nih vun tuah ruangah hin Ukraine sia Zelensky sia ti fahnak nganpi kha an tong te lai i tlawmpal ah White House lei ra chan te ko lai tiah zumhnak ngei. I US US ngangngai nih ka bantuk bawmhnak a vun phi a khan cun khi a si kho lo. Atu weekend chung i London emergency meeting an tuahmi zong ah khan an chimmi cu Europe le Europe nih herh ning in kan bawmh lai. Sihmanhsehlaw American nih biatak tein a dirpi ve hau, a dirpi lo cun ngah lo tiah an chim pengmi khi si ko. I ngai ka lo ahcun Europe pawl an ram vialte in khin i bawm hna selaw Russia khi do khawh ding khi si ko natein an ngam ve lo cu US thazaang ngaingai te lo in cun an ngam ve lo cu mu. Ti khan si US ngai nih tawh vun hrenh khun khan cun a fak ngai lai le Ukraine ca i Zelensky khat rung i ralkap hna te Ukraine minung hna harnak va ton ding cu i zangfak ngai te khi an si. Si, ka van pe rih to la mah kha mah kha zawn ah khan tampi van cheu ding analyze van tuah ding um le te atu i kha period tlawm te ah khan Fox News zong nih khan Zelensky kha interview an tuah le mah ah khan Zelensky nih khan a chimmi cu khi opportunity tonnak caan ṭha kha cu um ṭhan seh ka duh ko ti kha a chim. Mah din cun na van zoh ve ko la atu amah khi London i an tuahmi zong ah khan zei ka ti lai JD Vance he khan exchange ne le JD Vance nih khan cun tampi chim duh ti lo bia kha tampi chim duh ti lo a ruang cu zei ka ti lai lecture an piak zong kha si kho men te. E ama Zelensky nih hin an theihmi cu tu na hram a thok in na van chimmi ah khan tar pawl zong khan an auh ṭhan hna. Cutin cun a si taktak le si tak lo ka thei lo. Ukraine minung pawl ralkap thazaang an neih lo tikah front line i kalter dingmi mino pawl kha a kum tling lomi zong kha an tlaih hna le hramhram lo khan an tlaih hna mi kha short clip te zong kha ka van hmuh. Mah ti ah khan zei ka ti lai mah kha Trump nih khan a hmuh ko a theih ko minung problem nei cang mah cun atu i ka pelh lo ahcun minung tingruk hrawng Ukraine lei an thi ve cang rua te Russia lei ting sarih hrawng an ti le khakha cu news kha cu an duh caan ah zei ka ti la Marco Rubio maw vai khi secretary vai ma lo kha Marco Rubio hna nih khan cun a thong thong ti khan a hman a bia kha Sinain tingruk ting sarih kha ting sarih Russia kha cu ting sarih hrawnghrang Ukraine kha tingruk hrawnghrang thi khan an chim le Makha ah khan teh Marco Rubio nih a chimmi zong ah khan na van chim cia bang tuk khan amah US Oval Office hrim kha hau lo a lang hlat in khan sign kha a thut khawh mi kha si ma din cun thut ding hrimhrim kha si cang ma cun anmah zei ka ti lai foreign secretary he zong khan voi thum bak ni hra chungah bia kan ruah phone kan chawn a ti le kha vialte kha Zelensky nih a theih ko na bak in Oval Office a van rat mi kha amah zong nih cun atu i 1991 1994 i deal an rak tuahmi vialte a theih dih ko. Mah din cun mah hnu ah Putin nih zeitluk hmanh in zei ka ti lai diplomacy rak tuah hmanh hna sehlaw a bruk a min thut kha a bruk le Crimea zong kha a lak ṭhan ko hi ti bantuk pawl kha a si caah khan Zelensky nih khan lung ah Putin kha a zumh khawh lo caah khan hi maw a si hnga maw cu si lo ah Donald Trump kha a set up hrimhrim i zei kan ti lai amah Donald Trump le Russia dohter a duh ruangah maw a theih ve ko la cuti hruaitu pakhat pi simi nih khan cun a troop ka ram ah chiah ahcun US nih a ka prevent la a ka cover cang la ti theih ko lai na tein khan zei ruangah dah hramhram in security guarantee kha a hal peng hna ma cun atu na van chim bantuk cun 1994 lio i Europe vialte hmanh nih khatluk in an rak hman lo ah security assurance timi biafang an rak hmanmi kha atu cu assurance kha pakhat hmang duh lo ka mu an biaruahnak conversation vialte khan guarantee security guarantee mah kha mah hnu lawng khan mah lawng khan si rih lo khan amah Fox News zong khan chim rih mah ti cun UK zong khan chim rih mah kha te kha zaangfah tein van nolh ṭhan law zei ruang ah dah Zelensky nih hin hi idea hi a neih hnga timi te kha nangmah na hmuhnak te kha tlawmpal. Si, keimah kum hmuhnak ahcun US hi cawnpiak a rak duh caah a si men lai tiah ka ruah. A ruang cu direct bak in JD Vance nih a vun chim a bia dih i hlan bak ah a vun zuang colh i diplomacy na tim hi na chim duhnak si tiah a vun al colh kha mu. I kha pakhat si lai i pahnihnak cu President Trump zong ka ti amah pumpak in ton a duh i si kho a si hnga ma a hlan ah khan cun tu Paris i Macron tu French president nih President Trump a rak sawm i ti president rak si rih lo i a rak sawm ah khan voikhat kha rak i tonter hna. Tu cu president a vun si in lenkai pa a duh ruangah a si kho men. I nain a biapi bikmi cu nan policy taktak hi zeidah si hmaitonh in rak ka chim tuah u tiah hal a duh hna hnga ma si tiah ka ruat ve i a phi ngai cu ka thei ve lo. Zei zei ruangah dah a rat taktak ti mu? I ka ruah khawhmi tu cu US hi atu a zumh Russia a zumh ti lonak le Trump nih min thut ding ti min a rak thutpimi hna ruangah atu US cozah nih khi an rak zul an rak pehzulh lo kan ti lai cu tu 19 eh silo 2019 ah cun min cu an rak thu ko i President Trump kha vei 21 January tiang kha president rak si cu mu. Nan Joe Biden nih vun tlaih i mah hnu khan Biden nih a pe zu ti lo an ti le cu mah ruangah atu hi time Russia zong kha khi a vun lawrnak kha si lai i kha US nih min kan thutter nain Russia nih zulh lo kha bantuk ka ti chim duh hna ca si lai i Trump nih a ti pengmi cu kum lio ahcun rak him ko kha i kum lo hnu tu ah Joe Biden nih vei an umpi hna i Russia nih khi an doh hna ti bantuk ka ti rak chim pengmi khi si. I President Trump nih Russia zong ṭih lo ahohmanh ṭih hna lo nain daihnak kha um cang si ti kha a duh ruangah khan atu Zelensky si ah khi European hruaitu vialte an si ah ti Democratic an si ah an duh bikmi cu Trump nih Putin khi misual pa, lainawng pa, dictator na si tiah fakpi in thangthat in chim peng si ti khan duh. Nain zohhmanh law kan mal pakhat le pakhat aa aa ṭhuanmi mu khi ram cu um rih seh minung pakhat le pakhat sawm han aa velmi khi nang na pal deuh nang na pal deuh tiah ahohmanh kan duh lo cu kan pal ko zong ah khin te. Atu cu nuclear power pi nang na palh mi lainawng pa misual pa dictator i rak ra cang atu Ukraine he daihnak rak ser tiah ti seh ti khan duh cu a ngah lomi khi cu Putin cu zeidah a tuah nak hnga lai ti ahohmanh ṭih fawn hnga lo Putin nih ra President Trump zong khi cu tluk in a ṭih lem lo ahohmanh a ṭih hna lo khi Russia ca ṭhannak a si ko paoh ahcun te ahohmanh ṭih lo tein khin atu le tu Ukraine zong kha khi a vun luh hnawh lengmang mi khi si. Ahohmanh an i ṭih veve lo. Khi bantuk aa ṭih veve lomi minung hna kha nang misual pa, nang lainawng pa, rak ra min rak thuh. Aho nih dah a celh lai? Kanmah khi Lai khuate bawi hmanh nih kha bantuk cu ahohmanh nih kan an celh lo cu. Khi policy an kalmi an kalpimi khi zeitin ti hnga nai i UN i resolution an resolution an chuahmi zong kha kha President Trump nih daihnak a kalpi cuahmah lio i Russia hna kha hechet na sual na sual hi Ukraine chuah tak tiah resolution kha zakhat man chuah tak hna chuah piak hna selaw a ngai ṭhimṭhim lo cu. A hlan ah Joe Biden chan ah voi ruk voi sarih pi Russia nih Ukraine chuahtak misual pa na si tiah hechet statement chuah hna ka UN nih ngai hlei maw ngai hlei hlah eh. Kha ruangah khan President Trump nih kha bantuk policy kha cu a work ti lomi si khi effective lo mah caah cun phundang in kan kalpi cang lai. Russia zong a sual ko lai nain na sual te hechet sawhchih lengmang cun aho aho fa hmanh an celh lo cu. Mah ruangah cun a dang veve tein kan ton hna lai, kan chawn hna lai, zei na duhmi si vun chih. Kan chawn hna lai i an duhmi kha hmunkhat ah paper kan chiah lai i kha hi nan duhmi si rak ra cang u tiah min thutter kan tim hna. Atu cu zoh hmanh law Saudi Arabia i Zelensky le Ukraine hruaitu pawl hmanh a ton cu ton con ko hna nain Russia pawl va ton hna rung hmanh ah khan Zelensky ka buai cu kanmah kan tong duh lo. Hechet tiah a buai ka mu. Kha zei ruangah dah a voikhatnak i a voikhatnak ton biaruahnak ah zei ruangah cun na ti khi party pahnih pi cu voikhat cun cabuai cung cun au ko hna lai si ko lo mu si cu. Khi an halmi le an duhmi hrimhrim khi practical kha chia lo ka ti tam cu. President Trump kha kha rak kan hruai cang UN zong nih khan te kha President Trump nangmah lo kan in hngah cang ko. Atu ah daihnak a ser khotu ding cu na kut a um cang tiah khi amah kut lo ah khan te thil kha chia cang hna seh law resolution zong pakhat man chuah ti hna hlah seh. Cun la khi President Trump sual an phawt rimi pakhat cu khi President Trump nih resolution kha UN a chuahpi a chuahpi a chuahpi mi lila kha a vot duh ti lo. A ruang cu France nih khan kha resolution kha amendment a tuah piak amendment a chap piak khi Russia ṭhatlonak kha pakhat te kha a vun benh piak. Mah ruang khan President Trump nih a hi cu vei ka chuahpi mi si ko natein France aa tel cang caah ka vote kho lo ti ka vote duh lonak kha si. Hi khat pawl zong khat khi thil rak um ko na ti khan te tampi cu mizapi cu kan rak theih khawh lo ruangah khan te mah chuahpi resolution lila hmanh a vote duh lo a ban in ti kha pawl kha zei ruangah dah si France France nih amendment a tuah piak ruangah khi President Trump nih a duh bikmi cu a sual ko lai sihmanhsehlaw na sual peng timi nakin zeitindah misual pa hi kan chawnh khawh lai i a lung kan ṭhum lai ti kha President Trump nih aa tinhmi khi si ko. I kha pawl kha zalong tein President a ṭuannak in thlakhat lawng a si rih, thlakhat thlakhat hmanh an ngang duh lo cu zoh hmanh law. Ke kum kum thum kum li dengmang dakaw an doh cang cu kum li deng an doh cang i a work ti lomi policy kha tutiang kalpi an i tim cu. President Trump nih a dang policy a vun kalpi thlakhat hmanh an ngang duh cang lo. Bantuk cu President Trump ah ca khin a fair lo ngai te. Si si si. Veite atu a donghnak bik ah keimah kha atu i an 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 hi debate hei ti ko sila an biaruahnak an ah khan zei ka ti lai Lindsey Graham nih khan fak ngai khan zarh hnih ai duh ah khan Zelensky kha te he tiah khan thazaang kha a pek le vai ruahnak a cheuh te. Sinatein amah Lindsey Graham ṭhiamṭhiam nih khan zei ka ti la disappoint Zelensky nih khan Lindsey Graham kha disappoint tuah ka ti la cu te mah tikah khan amah Lindsey Graham ṭhiamṭhiam nih khan press ah khan a chimmi cu vai a thin a hang tuk le khi resign tuah seh cu lo si le a fawinak chim cun amah kha cu rak ra ti hlah seh mu amah kusa midang van thlah hna seh ti tiang khan bia kha fak ngai khan a chim tikah khan mah kha zei ka ti lai mah kha zeidah si a uak la maw zeicah cun khati fak ngai a chim tikah mi tampi nih an ruahmi cu a rammi daw hna lo ti kha si ve cang cu a ruang cu a rammi minung an thi cuahmah ko na nain khan a zei ka ti lai a duhmi zong cu thil tampi lai i mifim pakhat ram hruaitu an si ve caah khan minung kan view point khat cio lo mi cheu nih cun a ram a dawt tuk caah pei security guarantee cu hal hna cu ti bantuk zong kha si kho men sihmanhsehlaw mi cheu caah khan cun a ram a daw lo a kut cungah zeihmanh um ti lomi kha kan bawm la a titu pas kha a cet a va kai rih ti bantuk khan an ruah caah khan kha khan Lindsey Graham nih fak ngai in bia van chim tikah mah kha kha te effect a tuah hna la maw mah din cun kha atu i Vei kha cu a Canada Prime Minister kha cu resign tuah te. Kha bantuk te atu lio bantuk ah khin Zelensky nih khin ah vai ah khua hei ruat hei ruat in ka pelh ko tiah resign tuah ding phun khin na hmu maw cu si lo ah hiti hin dah lung ngan in vai atu a chim bantuk cu te Glenn Glenn nih a halmi zei ka ti la Brian Glenn nih a halmi zei ruang ah suit nei hruk lo ti i ah vai ka ram mi minung nih harsatnak an tuar lio si caah khan mu ral a daih tikah kai hruk ve te ko la a timi kha dah a hngah mu lai ral daih kha dah a hngah lai cu si lo ral daih hlan dah ah kei cu kai ṭan lo tiah resign hna a tuah kho hnga maw a tuah sual hnga maw ma kha nangmah nih na hmuh ning te kha. Siseh, kan chim bantukin Lindsey Graham khi Ukraine cu a daw bakmi pakhat cu mu. Tucun hin ka dawt rih ko ve ti. Nain kha Oval Office i Zelensky umtu ho rel ti a ṭhut dir nih khan a lung kha dong tuk ve cang i US nih hi pa hi hi business kan tuah kho te lo. A lung a ṭhumh lai maw asilole midang a dang dah an rak thlah hna lai. Mah lawng ahcun US nih Ukraine an business kan tuah kho cang lai ti. E khakha media nih Zelensky khi bia an vun hal i kha Lindsey Graham nih tucun an ti i zeitin na leh lai an vun ti tikah Lindsey Graham hi khi good guy si ko, mi ṭha cu si ko nain voice te a aw an hi ngeih rak ka ngeih piak ti duh ahcun Ukraine citizenship ka pek lai i mah hnu ah bia ka ngeih piak te lai a ti. Tahchunhnak ah atu atu hmanh hi election hmanh kha khi a phi cang cu mu. Atu May thla 2024 May thla khan election kha rak tuah ding si cang i rak tuah ti lo cu kha bantuk kha bantuk in khi US senator pakhat pi te a vun leh ṭhanmi khi cu a daw cu a daw lo ngai te tiah ka ruah. I US Ukraine a daw bakmi pakhat si. Cu hlei ah Ukraine ca zeitluk in dah ti President Trump zong kha khi nawlnak kha tuah pek a tuah pengmi kha pakhat a si. Kha bantukin na aw na bia hi rak ngai seh na duh ahcun Ukraine citizenship kan pek lai na duh maw ti kha bantuk khi biachimnak ngeimi kha cu a pical lo ngai te ruahnak te khi khi upa puitling ruahnak khi si lo cu nakin ti si lo ah Lindsey Graham hi vei pu mi si a kan dawmi si i a theih bantukin khi ral ral chungah hun the election cu tuah kho lai ti kha khi vun chim deuh sila ti cun pakhat chim rihmi cu resign tuah te lo maw tuah te lo ti kha cu a tuah lai lo tiah khi ka chim rih ko lai ti lo se cu 60% khi a tuah lai lo nain 40% khi tuah kho men tuin ka vun chim le maw zakhat zakhat in ka chim kho rih lo a ruang cu atu US nih President Trump nih pressure fak tuk in a pek ahcun resign tuah kho mi khi si. I President Trump nih Zelensky nangmah he zeitik hmanh ah rian ka ṭuan kho ti lo. Cucaah nangmah ruangah khi Ukraine bawmhnak vialte ka phih dih cang lai a vun ti ahcun an celh lai lo i a rammi hmanh nih duh ko hna sehlaw amah pumpak in a celh lai lo i a chuak te ko lai. Hi khi bantuk khi dirhmun ka phan khomi khi si. Nain pasal ka si US na bawm lo zongah poi lo. Nan ka lung tu ka ṭhumh te lai. Ka lung ṭhumh cikcek selaw President Trump nih rian ṭuan ṭi khawh ahcun khi resign a hau lo, resign lai lo tiah ka zumh. Hi atu zong cu Ukraine Parliament nih khan kan hnu-zarh ah khan vote an thlak i President Zelensky hi ral a dih hlan chung cu President ṭuan ko seh tiah khi approve nak a ti. Kha hnatlakpinak an ngei. Cun a ti rihmi cu Zelensky nih resign duh seh ti nan ka duh ahcun Ukraine hi NATO member kan pe u ti. NATO member nan ka pek hnu lawngah resign ka tuah kho ve lai ti. Kha cu a si kho lomi khi si. Atu Russia nih a phan bikmi cu Ukraine hi maw NATO member si sual lai ti khi a phan bikmi khi si. A ruang cu vun si taktak sehlaw kha Ukraine le Russia cu aa tlaimi an si cu mu. A vun si ahcun Russia hau kam te bak ah nuclear hriamnam a chiah ciammam lai NATO nih khakha Russia ca khan ṭihnung tuk cang cu. Mah ruangah cun atu Cold War kan ti lai te Cold War i a rak daihnak zong kha i khi paper ngaingai cun a rak um lo natein khi atu ah Germany si ah UK si ah atu US Secretary si ah ti anmah pawl nih bia an ruahmi cu kha Cold War hi dai cang seh i a daih ahcun tu NATO hi kan kauh lai lo, NATO hi kan nganter lai lo, ramdang khi ram a dang ramdang hna tete kan luhter hna lai lo tiah an rak chim thul i nain paper cun a rak um lo. Kha pawl kha Russia nih biatak tein khan a rak i tlaihmi khi si. Atu ah Finland a lut cu maw, cun Sweden khi lut ṭhan cu maw. Atu Ukraine le bang hi cu US zong nih President Trump le President Trump zong nih biatak tein chim a si kho lo ti. JD Vance zong nih a si kho lo ti. Cun Secretary of Defense zong nih a si kho lo ti. Atu Pete, Pete Hegseth zong nih khan ti a si kho lo an ti. Cun le NATO member vun si ding ah khan cun khi a har ngai te. Joe Biden le a dang Europe hruaitu pawl an rak ram lo cu mu. Tahchunhnak ah Ukraine tu Zelensky nih aa tim pengmi cu President a si hram thawk in aa tim pengmi cu NATO member si ding hi a rak i sum pengmi ka si. Mi nain an rak an rak duhter duh mu ti cun an duhter duh lo cu ral a deih hnu lawng an lut te lai kan i ruah piak te lai. Lut te lai ti hmanh khi si loin kan i ruah piak te lai ti khi si. Ral a deih hnu lawng ah ka ral cu zeitik ah dai te lai ka hmun kan thei kho lo cu mu. Hi bantukin hi daihnak peace kha ser loin ral a dai te lai ti bantuk khi cu hi a si kho deuh lomi khi si. Daihnak an ser lo ahcun tangka tu kha tampi an di lai, minung tu tampi an thi lai, an i do peng lai. Zelensky hmanh kha thi tiang president ṭuan te lai ti bantuk dirhmun kan phu cangmi khi si. Mah ruangah cun atu Joe Biden zong nih ram tu kahdohnak hi a vun daih hnu ah NATO membership na sok ahcun kan ruah piak te lai tiah a vun timi khi si. Joe Biden lila nih a rak ngam lo kan ti lai. Joe Biden lila nih Ukraine NATO member si ding kha a rak duh piak lo, a rak ngam lo. Ral daihnak timi cu nang tama cu biachim kan thiam mi te aa dawhnak in an chim sawhmi khi si ko. Hmm. Se atu hi Ukraine hrawnghrang le ka hrawnghrang cu kan van tang peng rih ko i mu tan lo awk zong cu ṭha lo tu lio cu cu zong ah cun a hram deuh khan kir rih a hau ko rua ka ti. A ruang cu NATO te hrawnghrang kha kha ai tel peng rih ca khan mu ai tel peng rih. O zangfah tein hi ka hlan ah hin comment ni hi ka hin Chelsea bon nih a van tuah mi te hi kan zate in kan rel pah la le kan vai ah leh awk zeitluk thla a thim mi kha ma kan zoh piak pah law. Pakhatnak Offensive Cyber Operation and Information Operation timi Russia sinin an i vennak Trump admin nih a phihmi hi ṭih a nung lai maw ti si te pakhatnak. Cun a pahnihnak ah chanthar thimnak in ser dingmi nuclear hriamnam pawl hi ser a herh lo. A ti lio ah Russia le China nih a ṭha bikbik in an serchuah an ser cuahmahmi ṭih a nung lem lo ti nuclear weapon a hnu bik an siammi pawl kha zei Zeitik kum lio hrawng ah an sermi a si? Pathumnak, US nih COVID test kits ka i zat kan i zat lo tuk lio ah a thli tein 2021 ah khan a a upa pa a ti le zeitin dah ka kha kha na fiak ko la le ti. Mah pathum question te ka kan let ta la. A tawinak in ka leh ko le mu. Question ka vun tam deuh e. Khi US nih zei kan ti hnga nuclear hriamnam a ser te lo ti khi cu a si lem lo nain khan a slow deuh kan ti lai ti. A dang tu ah khan focus ka tim deuh tahchunhnak ah Israel nih a ngeihmi Iron Dome bantuk kha mah kha biatak tein khan ser ka tim. Aho ram hmanh an ngei ve lo. Nuclear nak hmanh a ṭha deuh te le kha kha tu ah khan tampi kha ti resource ka ti an ka timh. Mah ruang khan si lai. I zeitik hmanh zeitluk hmanh nih Russia le Tuluk nih hriamnam ngei hna selaw ralkap lei in cun US zeitin aho ram hmanh an tei lai tiah ka zum lo. Tu tiang ahcun a ṭhangcho chin le chin lengmang le an budget hrimhrim khi zoh ulaw aa thlau tuk cang cu US ralkap ca a hmanmi budget le a dang ram nih budget an hmanmi khi mu. Mah ruang ahcun zeitluk hmanh nih Russia le Tuluk nih ser ko hna selaw US hriamnam an ngeihmi le an thazaang cu an chei lai lo i thinphang ding pakhat hmanh um lem lo. Russia zong cu a ser zong ah Ukraine tuknak ah hin tampi hman cang lai i a ṭihnung lo chinchin. Nain nuclear hriamnam tu cu tahchunhnak aho ram paoh um ti tahchunhnak Israel nih ngei, Pakistan hmanh nih ngei cu mu. Kha bantuk tiang kha nuclear hriamnam kha cu pakhat te hmanh khi ti khi a va nungmi kha si ko e. US 2021 lio i khakha news nih an chim pah i a hman man lo ti cu ka thei ve lo. I President Trump nih COVID test nak kha Russia kuat ti kha an chim tawn i a va kuat zong ah zeidah Russia minung zong minung an si ve ko cu ti US i misual Putin cu misual cu si ko. Nain khi Russia Putin ruang i Russia minung tampi harnak an va ton ding cu si kho ve lo cu. Mah cun a va kuat zong ah khan dawtnak te tuahmi kha si kho men i kha bantuk ruang ah khan biatak khi fak tuk in khin mawhchiat kha khi a hau lo in ka hmuh. Cu hlei ah kha bantuk tete in tuah pah lengmang kha hau ko cu. Culo cun Russia Russia zong khi miṭhalo cu a si ko natein ram hruaitu pakhat si ruangah kan ti khi upat zia tu upat zia zong khi va thiam pah ding ka hau. Tahchunhnak ah Bush chan ah khan te Bush nih rak timi cu a hlan ah high school ka rak kai lio ah Russia hi Russia minung hi kan ral an si tiah an rak kan cawnpiak i ti. Atu ahcun high school a kai lomi minung hna kha Russia hi kan hawi a si tiah kan thanh hna ee tiah zapi hmai rak chim cu. Russia president nih khan Putin nih rak tlawng hna i mah lio ahcun ka bia ka chimmi khi si. I Putin cu pumpak in misual cu si ko lai. Nain COVID ruang i tam tuk an thih ding kha Russia mi tam tuk an thih ding kha cu rupiak bia kan hau cu mu. Siseh kan i lawm. Biahalnak zong kha Chelsea boy na van tuahmi cungah khan kan i lawm tuk ti kha ka van chim ta ka duh le dang te zong comment tete in khan biahal dawh tete hal na duh si cun van hal khawh si ko ti kha van chim ta ka van duh le a tuan deuh ka van chimmi ah khan ka van peh ko lai te a chung deuh tu ah van luh ta herh ko rua ka ti le hika Ukraine hrawng atu NATO hrawng hrang ah hin cun kan van tan peng viar i ca khan a hram deuh luh hau mi cu Union Soviet Union kha 19 1922 si lo maw kha thongkha zakua 22 hrawng ah rak dirhmi a si rua ting ka ruah le kum 60 hrawng kum 70 hrawng a si ah khan a va dihmi kha a si tikah khan mu mah hi Soviet Union hi zeitluk in dah zei zei hmuitinh in dah rak tinhmi a si hnga cun zeitin dah a rawk dan a si timi te kha vai ah van kan virh khoih piak ta law a ṭha men la tiah ka ruah. Cucun NATO zong cu 1949 hrawng ma si 48 hrawng ma si mah hrawng ah a si i atu hi kum 90 leng kan ti lai cu te sau ngai te a van kal cangmi a si tikah a taktak ahcun Soviet Union kha veinak in NATO nak cun kum 20 le kum 70 hrawng khan a upa deuh kho men. Mah tluk hrawng a si tikah khan a rak rawk ko ti mah union an sermi pi kha a rak rawk ko i cucu zei bantuk target zei bantuk hmuitinh in dah an rak ser hnga timi kha cun le sernak kong a van si caah khan NATO sernak zong kha ai pe kho lai tiah ka ruah le kha pahnih komh te kha va kan ti piak ta lo cun hnu cu atu lio in NATO kong he tiah kan buaimi zong khi mi tampi nih a van fiang lai tiah ka ruah le faten. Okay. Atu 1922 ah khan te chim bantukin Russia hruaitu Lenin timi pa nih khin kha pawl kha rak hruai hna i atu i hlan i minung pawl khi ram ram tampi lak hi mu an rak ser sang ngai ram tampi ngeih ti bantuk khi super power si khan rak duh cio i England bantuk khi ti an i cawn cio an ti lai cun empire ti bantuk khan rak duh tuk i ram pakhat va chuh va lak cun an ram va ser hmailei ah khi ṭhawngpi um kha ti bantuk khan rak i tim. Mah ruangah cun atu Russia hruaitu pa zong nih khan Russia pawngkam ummi vialte hna kha a rak lak dih hna i atu Soviet Union khi rak dirpi mi hna kha si. A biapi bikmi cu atu ralkap lei in ti thazaang ṭhawnter kha aa timmi le cu hlei ah atu communist hruainak hi ti tampi rak kalpi mi kha si. Sipuazi lei in tampi kan ṭhangcho tiah khi ruahchannak a rak ngei ve. I a hlan an rak thawk tlawmpal hrawng cu an rak ṭhangcho ngaite. Nain khi hruaitu ṭhalo kan ti cu ruahnak ṭhalo in khi thil rak ṭuanmi pawl kha cu sau lo i khakha khakha cu an rak ṭhang i an vun tlak ṭhan tikah aho ram hmanh nih khan an celh ti lo. Soviet Union um hrimhrim khan celh ti lo. Mah ruangah thli tein ram ram khat pakhat ram khat hnu pakhat in khan an i zuk an i zuk an i zuk i a donghnak Ukraine hi 1991 tiang ah khan amah hi rak tang i khi a zuk behmi kha si. A rak tin bikmi cu sipuazi lei in si ah ralkap lei in si ah hmunkhat tein ti ṭhawn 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 ngai in khi vun khi vun kalpi ding kha a rak tim bikmi kha si ko. Cu NATO zong cu mah ṭhiamṭhiam i ralpi pahnihnak a dih hnu i hmunkhat tein ral kan do ṭi cang lai ti bantuk tete an rak i tim ruangah khan an rak sermi cu si. A dang Russia pawl maw Soviet Union hi maw a thazaang vun ṭhawng sual lai i ram pakhat nih kan celh sual lai lo kan khi kan do kho sual lai tiah an rak phan ruangah khan ti Russia Soviet Union ruah bak in i NATO hi rak dirmi khi si. Atu cu atu USA ummi cheukhat zong an chim pengmi cu NATO hi Soviet Union ruah rak dirmi si Soviet Union um ti lo zeiruangah dah NATO hi um a hauh ti ṭung an ti. Kha bu zong kha biahalnak khan vun tuah thluahmah cang i te. I mi ṭha hna hmunkhat tein um ti cu a rak ṭha ko. I NATO um zong cu ṭhahnemnak kha tampi rak chuahpi ko le. Chimnak cu NATO zong kha Soviet Union Union sinin i khamnak ding caah military alliance an rak tuahmi khi si ko. Siseh kan i lawm a ṭha. A fiang a fiang ko la tiah ka ruah le te khakha caan tampi a luan cia caan ahcun ramkhat le ramkhat heh tiah rak i lak rak i chu i rak i uk a ṭhawng bikmi rak si kha rak i zuam kha si. A luan cia kum zakhat hrawng hrang luan a luan hrawng ah khan cun kha ta khan a rak kalmi si caah khan ti kha fiang te an van kan chimmi si kan i lawm tuk le khika hrawng hrang lawng te kan van um ah khan cun tlawmpal te US kong kha kan van kaltak tuk sual la le kan van kir ta hna la le atu hi audit kong cu a hi a buai ngai rua tiin ruahmi a si. A cheukhat nih cun kan social security pawl tiang khin an kan vei zei kan ti hnga an zoh khawh dih ko si ahcun hi Elon Musk hi ṭih a nung tukmi a si ko lai ti khi ruah khi a si. An ruah ngai kan ti la cu. Mah hi tikah asinain mi audit tuah hi le a herhmi a si ti kha a si fawn. Mi tampi nih tuah an i timh nain an tuah khawh lomi zong si fawn ti kha a si. Barack Obama zong nih khan tuah a rak duhmi a si ṭhiamṭhiam. Cu bantuk in a dang president cio zong nih hihi rak tuah duhmi a si. Sihmanhsehlaw atu ah hin an van an tuah khawh lomi thil kha President Trump le atu Elon Musk nih cun an van tuah tikah khan te an van kalpi tikah khan an van tuah thluahmah ko i zei ruangah dah mipi vialte an thin a hun hnga timi te kha na hmuh dan mu ma kan chim ta law zaangfah tein. Okay. Siseh, atu audit atu rung i a thinhung bikmi hi B party deuh kan si ko. Republican cu an i lawm tuk. I mah cu le khi non organization khi non profit organization pawl kha kha pawl khan i tel ve. B party an tam deuh Tea Party kan si ko i te kha pawl kha tu US bawmhnak a comi hna kha te kha pawl USAID in bawmhnak a hmumi vialte hna kha tampi khan thinhung i khatlei in an mawh ve lo kan ti lai cu US bawmhnak tampi rak nga rak nga i voi voi khat a vun phih piak ṭhan khi minung tampi mu lay off an ton paycheck nga ti lo te bantuk cu family rianṭuannak ca khan te tampi rak ṭhi i an thinhung mi khi cu ka theihthiam ngai ko hna. Nan Democratic i Congress i ummi hna an hei zai tukmi hna kha cu a sullam ka um lem lo. A ruang cu Obama zong nih in chim bantukin Obama zong nih a rak i zuam. Hi Bill Clinton zong nih rak zuam cu khi a hram i kan kal ahcun President Reagan in khin a rak i thawk cangmi khi si. Reagan nih National Review Board a ti ma kha a vun thawk i cozah tangka hmannak vialte kha audit rak tuah dih tamlak te kha minung kha rak phuan ha cun le tangka tampi rak save ti khi si. Cun khakha Bill Clinton nih a vun cawn. A vun i cawn nih mah ruangah atu US President vialte lak ah Bill Clinton khi economic a thiam bik a si lai tiah tampi nan zumhmi khi a si. A ruang cu ani kha a balance kho kan ti lai cu atu budget an hmanmi kha a rak balance bal ti khi si. Economic thiam bik thiam bikmi president ti a si tiah hopan an rak thangṭhatmi khi si. A ruang cu President Ronald Reagan nih rak tuahmi kha Bill Clinton nih rak pehzulh. Cun Bush chan ah khan kum riat chung bak khi ral a kan tukpi chel pakhat ah khi ralhrang a kan dohpi chel ti khan seh tam tuk kha leibak kan rak ngei ṭhan i mine khan kan rak daithlan ṭhan kan ti le cuti US cozah kha audit ngai kha rak tuah kho ti lo in Ukraine bantukin te ral he kan an rak si ruangah khan tangka cazin cu ṭha tein rak chiahlai kho ti lo cozah nih. Mine khan President Obama ka vun kai i President Obama nih US cozah nih ningcang loin tangka kan hman ning tam tuk. Mah caah cun line by line, sentence by sentence in kan zoh lai. Budget vialte audit kan tuah dih lai tiah biakamnak rak ngei. Rak ngei i atu cozah i program vialte a herh lomi program vialte kan thah dih lai tiah biakamnak ka rak tuah ve mi a si. Nai commission ngai ti a rak tuahmi kha ka thei kho lo, a theimi hodah a theimi zong cu an mah cun kan chim te hna si law. I President Obama nih cun biatak tein a rak cawl a rak aupi na tein phalak ngai kha cu a rak tuah rau lo ti. Mine khan President Trump kha vun kai i President Trump cu tampi budget cu show ko a show ko hna na tein hi bantuk ngai cu a rak tuah kho lo. Mine khan Biden vun kai. President Biden nih COVID ruangah tangka tampi tete din program hna ka vun ser. A herh lomi DEI program hna tampi vun tuah. Ka bantuk ruangah khan atu US leiba kha kum khat hnu kum khat in khan a vun i chap lengmang tikah Elon Musk nih President Trump kha vun bawm i President an vun tlin i hi bantuk Elon Musk ruahnak peknak in aa thawkmi a si ko. Atu hmanh nih Elon Musk nih President Trump kha rak kom hlah selaw hi bantuk hi a tuah lai ti ka zum lo. A ruang cu hi DOGE timi the Department of Government Efficiency zong hi Elon Musk idea nih rak chuahmi cu amah nih min a bunh chawnmi a bunhmi mu ka bantuk a si. Elon Musk um hlah selaw atu President Trump nih bantuk zong hi a rak tuah theng hnga maw ti hi ka ruat ngaite. A tuah lo kho men. Atu cu a vun tuah i Social Security hna i khi hnu thla hrawng cu a rak lar ngai kha mu. A thi ciami kum 200 leng minung hna kha a million men rak um cu. Kha bantuk zong kha kha zoh law atu Social Security khi cozah tangka si lo cu kanmah minung kan tangka si cu. Atu cozah budget chung aa tel bak lomi khi si. Cozah budget chung aa telmi cu tax kan pekmi federal tax tiah kan pekmi kan paycheck chung hi federal tax khi cozah budget khi si cu. Atu Social Security hi cu cozah budget a si lomi bak kan nih minung i kan budget pension ca i kan nih chiah ciami tangka khi dakaw cozah nih leiba an i cawi dih cang cu. I khakha si kha minung a thi ciami kumza kum 200 leng minung hna nih khi bantuk a kum fatin te khi lakha an vun ei ṭhan ve tikah khin cun a si kho lo cu mu. Mah ruangah atu US Social Security hi tlawmpal cun bankrupt a tuah te lai ti an tampi an zumhmi khi a si. Kum fatin tein hin Atu cu 60 le kum 7 mi si full ngah full in ngah khawhnak kha ke 64 cu a si ko na tein khan te full taktak in ngahnak kha 67 deuh kha si cang rua ka ti. Kha bantuk hi a kum te khi kum khat hnu kum khat in kan an keh thluahmah cang. A ruang cu Social Security tangka a petu nakin a petu nakin a eitu khan rak tam deuh cang. Mah ruangah atu kanmah kanmah pawl zan ṭhumi pawl hi cu mino te kan si rih. Kanmah pawl hi ei khi kan tar tikah Social Security ei ding hmanh kan ngei te lai lo kha bantuk dirhmun kan phan ding a si. Mah ruangah tu Elon Musk nih patak tein a vun kawl i tampi kha a thi ciami hna cu paycheck kan pe duh ti hna lo Elon Musk pawl nih khan. Siseh. A ca tuk a thimi kum kum zaleng kha an tam tuk le te. A vai kan kawl piak cuahmah le tha kan i lawm. Le hika zawn ah a mi tampi nih khin an chim ṭhanmi pakhat cu hi Elon Musk hi billionaire ka cu a si ko i mah belte hi vawleicung ah khan cun trillion hi a phanmi cu um khawh dawh si lo le mah ruangah amah a caan a sining a kumkhua a naihmi vialte a tuak tikah hin a zeithmanh in khi a phan kho ding khi a si lo. Mah tikah dawtnak a naih ruangah si loin hi hi bantuk tiang va phanh a duh caah khin hihi a van i sawhkalhmi si ko ti khi an chim pah. Cucu nangmah na hmuh dan mu pakhatnak. Cun a pahnihnak ah pahnihnak ah atu khi 5 million in khi US ram i hon i te green card tiang ngah khawh dingmi policy kha a hung um ṭhan tikah mah hihi a luan a khi a thar a lo ngai kan ti la cu a thar a si rua lo tiin ka ruah i a luan cia kum tampi lio ah hin 1 million in rak tuah balmi a si ti khin ka ruah le cu zong cu ka palh khawhmi si tikah a si bal maw cucu cu a thar a si maw siloah um cia mi thla rak si ko mei hi a cheukhat nih cu misifak a kan philh cang ko ti bantuk mu mirum lawng hi lak a duh cang ko ti kha a hung um tikah khan cucu pahnih te cu zeitin thla na hmuh dan si ti kha kan ruah ṭhan law. Si. Elon Musk Elon Musk hi khi trillionaire si cu aa tim a si aa timmi ka thei bal lo nain hi atu mi hi cu amah cam hmanh ah khin a rak ṭha lo ngaite tiah ka ruahmi um i a ruang cu hi bantuk cozah he aa tel ruangah khan te atu Tesla he aa pehtlaimi vialte kha Elon Musk kha aa tel kho ti lo. Tahchunhnak kan chim ahcun President Trump ca rian a ṭuan cang ruangah khan Elon Musk a company he aa pehtlaimi vialte tahchunhnak SpaceX a si ah SpaceX cu tu ralkap nih an hmang bakmi si mu. Ralkap he billion billion contract a tuahmi an si. Cun le Tesla i tu cozah nih EV ca subsidize tuahmi hna khi tax tampi ṭhumhmi hna khi kha bantuk kha pakhat hmanh kha Elon Elon Musk kha tel lengmang ka ngei ti lo. Vei Tesla IO zong in khan chimnak nawl ngei ti lo. CEO cu ko cu mu khi company bawi bik ko cu amah pakhat ma chim chim awk kha chim ding khi chimnak nawl ngei ti lo. Space ah pehtlaimi vialte zong kha pakhat ma chimnak chimnak nawl ngei ti lo. Kha bantuk si hi rian a ṭuan ruangah hin Elon Musk hi tampi hmanh khi a sungh khawhmi khi a si. Hi Elon Musk zong cu a ti bikmi cu ka company he aa pehtlaimi paohpaoh a si ahcun pakhat hmanh aa tel lo ti. President Trump zong nih a company he aa telmi issue um paohpaoh ahcun lung ah vei ka telh lo ti. Kan si. Amah tu hmanh khi khi a sungh deuh a nai zong ah khan President Biden nih EV EV mandate rak tuahmi te kha tu election motor mawngmi mu electric motor a sermi company vialte kha President Biden nih tax subsidize rak tampi rak tuah hna. Khakha President Trump nih rak thah ṭhan kha kha ruang ah tax la kha tampi an sung cu kha bantuk tiang kha tahchunhnak ah Elon Musk kha khi khi kan ti hnga a khunji lang hna kha rak duh selaw kha pawl kha President Trump kha kha hi tu hlah hi tu hlah Tesla ka sung kho hi tiah a rak ti ko le cu mu nan kha bantuk pakhat kha a chim lo cu i President Trump nih Biden nih khi electric electric motor tax bawmhnak a tuahmi vialte hi cu a si kho lo. Aho paoh nih a duhmi paoh nih electric caw ko hna seh, a duhmi nih gas caw ko hna seh, electric thengmang kha khi usap pek in khin ti tax bawmhnak kan pek hna awk a si lo tiah a rak timi khi si. Cun A pahnihnak kha zei dis kha vun chim ṭhan hna. 5 million. 5 million, okay. President Trump, President Trump hi khi business tama cu rak si ko a thluak rak tli tuk te hi bantuk tuah kho mi hi atu US ah hin business pawl khi business rak tuahmi pawl khi te green card ngah an duh ning khi an mak. Atu USA professor rianṭuanmi hmanh khi green card ngah lomi tampi an um cu. Company nih visa tuah piakmi hna tein US an um i US green card ngah khi aho pun an duh atu cu citizenship hmanh kha nan ngang khawh lai e tiah ngah khawhnak kha a lam kha vun ser piak rih hna. Khatin a rak tuahmi a rak tuah ruangah khan atu tampi bak nih khan an vei min an pek cang ti khi si. I a rak timmi cu mirum hna caah cun 5 million hna zeihmanh si lo cu mu. I hi a tuahmi hi misifak ca khin tuahmi si loin mirum hna an tangka kha lak duh ruangah khan si. Hi 55 million hna nih minung nih rak kan caw hna selaw kan leiba cu pay off ko cu ta a van ti mu. Atu US leiba 36 37 trillion ngeimi hna hi atu hi tlamtling tein 5 million in hi kat te hi an zuh gold card te hi an zuh khawh ahcun tamlak te bawmh hna lai. Tamlak an zuh khawh te zumhnak ngei ko hi ka hi em pumpak in te kaa ngeih ngai te rung cu US US tampi tangka tampi lut cang lai. Mirum hna caah tu 5 million hna cu zeihmanh si lo. An ra thluahmah lai, an rak cawk thluahmah lai. Tu Taluk hrimhrim khi tampi an ra te lai hi US green card le tu gold card cawk duh cawk duh ah mu. Taluk in tampi an ra lai. Cun India lei zong tampi an ra te lai tiah ka zumh. Hi a tlamtling hrimhrim ko lai hi cu. Hi US rumnak kha hi aa chap lai i leiba tampi kha hin hin a cham khawh te lai tiah timhtuahnak rak tuahmi khi si. Mah hi teh mah hlan ah hin rak tuah a si bal maw? 5 million ngai si lo zongah timi hi zawn teh a rak um bal maw? A um ka thei lo a a thei nan thei hnga ma dik um ka thei bak lo. I um selaw khi tampi nih an chim hnga i ti media zong tampi kan hmuh lai i khi a um um ti cu ka thei bal lo um kho men khi ka thei lo. Okay. Lo siseh tha ka kan i lawm le atu mi ka i Chelsea boy comment kha van vai van bawm than ta la te cun hua cun mai ni khan van van hal ta selaw bel na na i sual ah khan cun zang ka van pek ta cun adang kha tampi um rih ko tampi um rih caan na kan pek khawh cun kho cu tampi um rih ko lai te kan zafa tein pakhat tein ka van vun ka let kho selaw kai lawm tuk ko hnga van ti ca khan upatnak te khan a van ti ca khan offensive he kha kan van tial mi hin van hmuh di ko te ti nung lai maw ti kha van si ko i nangmah na hmuh ning te ka van hal mi si ko ca khan te. Siseh, Chelsea bawi zong lungsau te na kan zoh i kan i lawm. I a dang zong lungsau te na kan zoh ca kan i lawm ti caan tampi nazi pakhat le cheu chung kan i ruah cang i lawmnak tampi ka ngei. Russia hi US ca cun ṭih a nung in ka hmu lo. Khi zeizei US cozah nih zeizei nan va tuah zong ah khan ti Russia hi US ca ṭih nung in ka hmu lo pakhat. A ruang cu hitin an tuahmi zong hi US kan thazaang der sehlaw Russia an thazaang ṭhawng si tiah ruahnak pakhat hmanh kan ngei lai lo. Hi a fimmi lawngte ti ralkap lei thiamsang a ngeimi lawngte cozah hruaimi an si ko cu. President Trump le bang cu US dernak ding a si ahcun pakhat hmanh tuah lai lo cu. Atu a thil tuahmi vialte hi a ruat ciammam lai i hi cu a herh ko, hi cu a herh lo tiah a ruahmi vialte kha a vun tuah thluahmahmi kha si lai i Russia hi USA hi Mirang nih threat an ti ti kha bantuk in ka hmu kho lo. A ruang cu sipuazi lei zong in a tei lai lo, ralkap lei zong nih a tei lai lo. Zeitluk hmanh nih Russia nih vun cawlcang seh, US nih zeizah hmanh in vun hrawh seh law, US dernak ding pakhat hmanh kha President Trump nih a tuah lai ka zum lo. Mah caah cun khi bantuk ralkap le kong le sipuazi kong he aa pehtlaimi paoh khi cu President Trump nih khi thil a tuahmi paoh a tuahmi paohpaoh khi ti tampi khi cu khuaruah bu tein US ṭhawnnak ding ca lawng ah hi tampi tuah le tiah zumhnak ka ngei. Ralkap le bang hi cu USA pek bakmi ka si. Russia US ka der US ka derter lai Russia kai ti bantuk kha cu zeitik hmanh ah Trump a ruahnak cu um kho lai lo. Siseh kan i lawm. Mai van tat ne ko. Oh, atu vei malo kha atu zei ka ti lai gold card kan phak lio si ca kan ti te 5 million goal khat ma kha te kha he pehtlai khan ka van nal la la atu hi hi President Trump idea ma si hnga maw Howard Lutnick maw commerce secretary idea dah si hnga a ruang cu cabinet ve ma lo ah khan cabinet a cabinet pawl he na tonnak ah khan te bia an hal ah khan kha goal khat kong an hal ah khan Howard Lutnick nih khan a leh deuh hna le mah kha zeitindah mi hi President Trump idea ma si a ruang cu atu i audit kong zong ah khan Elon Musk idea deuh si te President Donald Trump nih teinak a hmuh sual ah cun Elon Musk le Vivek kha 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 Dodge team ah khan ka khenh hrim hna la timi kha vai budget committee ah khan ka khenh hrim hna la timi kha promise rak pek cangmi hna kha si. Le Vivek tu kha cu zei ka ti lai governor Ohio governor cu tu caah khan ai ai tel lomi kha va si ko vai Elon Musk kha tam na. Five goal kat 5 million kong te ah hin mi Trump idea ma si hnga Lutnick idea dah nangmah na ruahnak? Na chim bantukin te atu secretary thar commerce di ma my secretary idea zong ka si kho men ko te ka ruah a ruang cu nai te lawng khan fei rak chuahmi si te. Trump idea vialte refugee phinak USAID phinak adang phinak vialte ka cu ama idea ka cu tampi ka first day rak tuah dih cang hna i atu zong cu amah secretary nih thimmi minung nih an chuahpimi si kho men tiah si kho men ko. An an pumpak credit lak cu an duh lai lo i President Trump credit pek dih ko lai te. An chimmi kha a hmanmi si ko lai. Anmah secretary nih an chuahpimi kha a ṭha tiah ruah lai i tuahmi kha si ko lai tiah ka zumh. I sisehlaw khi first time ah rak tuah hnga rak tuah cang hnga cu te. Si si si. Siseh, atu Elon Musk kong ah khan van kir si lo. Tutan i Elon Musk eh zei kan ti lai politic cu mah cu dan cio kha si le atu ah Elon Musk kong he zei ruang ah dah negative tot deuh in trillionaire si du caah hei ti bantuk le mah din cun ama benefit caah mu ai invest le timi zong cu ruah awk zong kha a si ko te minung a simi nih cun zeitik paoh hin minung tam deuh cu kanmah caah hin kan tuah sinain a result kha cu zei ka ti lai amah Elon Musk nih khan cun zei ka ti lai a ṭan Elon Musk uarmi nih khan cun an ti ve mi cu hi vialte a sung a zatla cu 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 zeidah ai thim ti ahcun atu zei ka ti lai X a cawk zong hin te X a cawk zong khin atu khi billion zeizat remrom dah sung la mu billion 20 hrawng khi sung dawh si estimate a khan mu billion 20 30 tiang hmanh khi sung khawh si. Zei ruang cun a value khi 40 billion hrawnghrang in atu khi 10 billion hrawnghrang khin tlak dawh kha si le mah ruangah cun khi tluk khin a sung ko na tein khan mah kha hi zei ka ti lai minung anmah cio zong nih khan van ruat te hna selaw kanmah Laimi chung te i kan ruahmi hei si ko caah khan um uh a Canada Canada pa cu a min cu ka van philh caah Jordan Peterson Jordan Peterson he interview na tuah lio te ah khan hi zei ka ti lai a fapa Xavier a sunghnak kha Xavier a sunghnak kong kha ngaihchia taktak na chim le mah kha amah zong cu Elon Musk zong cu half and half Democratic le Republican rak si peng cu mu Democratic khi tampi a cohlan Republican zong hi tlawmpal te cu cohlan ve ko ani cu half and half in um pengmi si tikah sinatein Democratic cung i a lung a fa bikmi cu nu le pa trans transgender kong le mu khi zei kan ti lai tampi zei bantuk si dah an hman kha pawl ruangah khan you vai atu I lost my son ti tiang ti cu te makha pakhat a pahnihnak ah amah Elon Musk nih hei hmuh ve tikah hi atu tan i amah um te um ko dingmi pakhat a van i involve ve mi hi zei ka ti lai amah Elon Musk background kha tampi zoh hau tiin ka ruah. Pakhat deuh a chimmi kha cu khi kei cu businessman zong ka si lo engineer ka si mah din cun vawleipi khi zeitluk in dah ka bawmh khawh la I just wanna help ti kha a chim lengmang hi statement zei ka ti la biahalnak te zong kha a chim lengmang mi ka theih si. Mah din cun a pa a pathumnak ah Joe Rogan he khan biatak tein Joe Rogan podcast ah khan a chimmi cu khi American hi Democratic nih atu hnu term khat a ran ahcun swing state hi a tlau viar la ti kha ruahnak si. Mah ruang khan biatak tein zei kan ti lai khi khi X te pawl i te Twitter te pawl i an phihmi zong kha on on piak a zuam ma din cun. tampi kha a lamkip in khan Donald Trump kha bawmhnak si tin ka ruah. Le mah ruangah khan zei ka ti la amah pumpak benefit ca hmanh si loin khin amah nih khan ai timhmi cu vawlei bawmh hrim kha si ko rua. Mah ruangah hin zei thil a tuahmi paoh hi a tam deuh hi cu amah personal benefit ca nak hmanh in hin vawleipi le mipi hi zeitindah ka bawmh khawh hna la timi khi ai zuam rua ti khan ka ruah le mah te kha nangmah nih na hmuh dan Elon Musk na hmuh dan le na viewpoint mah cun zei ruang ah dah a hram a thok tein maw Obama atu lawng si lo cu te zei ka ti lai a hram a thok te Elon Musk i a mindset ummi zei ruang ah hin dah hi politic ah hin ai involve ve politic a bak lomi minung politic ai involve ve nak kha nangmah nih Elon Musk na hmuhmi te kha tlawmpal in hika Laimi tampi Mirang ca rel kho ve lomi tampi kha kan um lai caah khan nangmah nih na viewpoint te kha Elon Musk cungah va kan chim ta la. Siseh. Elon Musk cu business tama pakhat rak si ti. Business pawl hi politics hi nanganji tama ngaingai cu an si lo nain nanganji khi an chim sang ngai ve. A ruang cu nanganji tama nih policy pakhat an chuahmi, law pakhat an sermi khi business khi tampi khi a ṭhi khawh, a bawmh khawh ti khi si. Mah ruangah cun atu President Obama chan ah khan President Obama kha pom khi rak duh, a rak duh ruangah khi biaruah ngaingai hmanh khi si lo President Obama kha a rak uar ngai i kut tlaih duh bak in nazi paruk chung ka rak hngah i ti. Kha zolo nazi paruk chung a hngahmi minung kha cu nangazi ah hin ti tlawmpal kha sungin rak ngei kho men ko. Rak ngei kho men cang ko. Cun President Trump he khin an rak i rem tuk lo first term ah khan. A ruang cu Trump Elon Musk nih a rumnak in khan zei kan ti hnga duhpoint khin biachim kha rak hmang rak hmang bal ve. President Trump nih timi cu Elon Musk cu White House rak rai ka hmai kun ka ti a kun nih ka duhmi paoh rak tuah hi ka fial khawhmi si ti bantuk khan ti first time rak ṭuan lio khan rak ti Elon Musk hi biatak tein rak i do. Nain Joe Biden a vun kai i atu DEI ti bantuk transgender LGBT, LGBTQ ti bantuk te liberal ideology tam tuk khi society ah mi khi mipi sin an rak luhpi ruangah khan mi tam tuk an rawk cang. Cu hlei ah cozah nih ningcang lo tuk in te tangka a hmanmi bawmhnak a tuahmi ti bantuk kha kha bantuk ruangah khan Democratic hi cu ka value an pung kho ti lo. Hi a hlan Democratic rak ruahmi hna le atu Democratic cu an i lo ti lo. Mah caah cun anmah nih an ka kaltak Republican hi kaa nei deuh ruangah khan atu ah biatak tein Republican lei in a vun cangmi cu a si. Cun X a cawkmi zong kha President Trump he an i rak rem rih lo X a cawk tiang khan ti. I an rak i ṭhua peng rih ko. Mah Elon Musk nih President Trump kha President Trump aw rak ra ṭhan cang X ka cawk cang. A ti zong ah khan lung a rak a ra duh bak lo cu meithal an kah hnu lawng ah President Trump kha X a rak ra ṭhan cu Twitter ah. I khi mah in khan Elon Musk nih zeitindah President Trump hi Twitter ah ka luhter khawh lai ti kha a rak i zuam lengmang. A rak i zuam lengmang i a ruang cu atu Twitter hi President Trump a kai hnu lawng ah dakaw biatak tein a rak kai cu 2015 in ti. A hlan vialte cu a rak lar ko natein cu tluk pi cun Twitter hi a hmang tu kan rak um tuk lo. US deuh lawng nih khan rak hman. Atu cu President Trump nih catial a huammi si cun le Obama Democratic fakpin X Twitter in a rak pom tawn hna i President Trump thawng in Twitter hi khi mi tampi nih kan rak theih ti hram kan i thawk mi tampi nih rak hman. Mah ruangah khan atu Twitter nih President Trump an rak thahpiak hnu in khan Twitter ka hman tuk zong kha an rak um tuk ti lo. Elon Musk nih a vun cawk chap a vun cawk chap chin khan cun khi private ah cang cang i ti a value hman kha ṭha tein khan rak lang kho ti lo. I mah in khan Elon Musk kha Republican deuh kha vun um ruangah khan atu advertisement atu mi company tampi nan rak chuak lo. Mah ruang Elon Musk nih atu hi tangka in maw blackmail tuan in ka tim ati biatak tein chiakha zong company tampi rak timi hna kha. Mah in khan khi Twitter hi mi tampi khi um ṭhan hna seh. Khi Twitter hi linsa ṭhan seh ti kha rak duh i President Trump kha rak lem lengmang i a donghnak ah cun Elon Musk endorse a tuah hnu lawngah khan President Trump kha Twitter rat ṭhannak a si te. You can say Elon Musk hi nanganji tungah cu rak si lo rak so in pa hlei ah business pakhat a si. Atu tan President Trump a bawmhmi zong hi khi meithal an kah hnu in khan connection rak ngeimi khi ti an i pehtlaihnak a rak ṭha tuk cang. I a rak ṭha tuk cang tikah Elon Musk nih biatak tein Kamala Harris kha a rak rem bak lo Elon Musk nih. Mah ruangah headset amah pumpak in campaign hna tuah piak President Trump kha ti 27 ma si ma million hna kha rak ti cu mu campaign tuahnak khan te khan si. Mah in khan President Trump he an i pehtlaihnak kha a fek tuk cang i an i kal tak siang ti lo. Mah ruangah atu biatak tein Doge zong si an vun kalpi mi kha si. Atu Doge zong hi veitiang lawng kha an kalpi ding kha si. Atu July July 24 asilo July nili 2026 tiang kha Doge kal ding kha si. I mah karlak chungah khan biatak tein rian a vun ṭuanmi kha si. Pakhat hi zeiruangah hi tatai hin khi phinak maw tangka bawmhnak hna kha an phi hna kan ti ahcun Elon Musk nih rak timi cu cozah tangka hi 2 trillion kan save lai 2 trillion hi kan khat kho lai tiah a rak ti ruangah khan ka 2 trillion a rak timi kha a rak khi a rak tam deuh 1 trillion a rak ti selaw hi tai hin bawmhnak hna an phih lai lo mah 2 trillion a tlinnak ding caah khan a tiah a rak i zummi kha si. A rak chimmi kha pasal kan ti chimmi ei lam chih bak kho tiah a rak ti ruangah khan 2 trillion a tlin lo paoh khan cun a dang program kawl lai vei a thah peng ko lai. A si atu amah business ah khan seng lo in amah a rak chimmi 2 trillion kan khat khawh lai tiah a rak ruah ruangah khan hi ta in headset tiah a rak zummi a si. Hmm, ṭha tuk ṭha tuk. Cun teh vaya pakhat a chimmi atu Laimi tampi nih hin kan page zoh ah hin Elon Musk hi a uar lomi le a soimi kan tam ngai. Vai cei seh ti bantuk tete khi a tam ngai le zei ka ti lai business cu atu Donald Trump zong kha Trump Tower zong khi president a kai bak hin cun zei Eric Trump nih khan te a fapa a fapa nih khan a tlaih cu mu zeicah ti cun involve ngah ti lo cu te amah policy si caah khan mah ruangah khan zei ka ti lai Elon Musk zong cu a taktak ngai lo ti cun a company a business he involve khan cun Trump nih khan a fire ko la cu ti mah kha vai ah an biakamnak kha si le zei ka ti lai tampi Elon Musk nih a sung ve ma din cun taktak ngai lo ti cun electric vehicle mandate an tuahmi hna hmanh khi mu business lei kap i ruah ah khin cun Elon Musk cu a miak deuh cu te ni cu Tesla company CEO si ta khan sihmanhsehlaw cu vialte zong cu Donald Trump nih a taktak ngai cu Elon Musk policy a kalpi lem lo cu le sihmanhsehlaw zeiti si zong ah Elon Musk nih khan Donald Trump kha ai thim ṭhiamṭhiam ko zeicah ti cun common sense an ti lengmang mi kha Elon Musk zong nih a hman ve tin ka ruah le liberal liberal he tam deuh cu dawtnak an ti ko nain zei ka ti la mi kut ral tlaih mi kut rul tlaih khi a tam deuh rua tiah khan ka ruah. Khi Congress te hna i an debate tete ah khin tampi atu i USA kong i an an el mi te zong khan nan van ngaih ko la le vai ah tampi mi bawmh mi bawmh mi bawmh mi bawmh mi bawmh a ṭha timi kong ah khan bawmh bawmhnak timi kha pahnih tein vai Republican Congress pa nih kha van chim lo mu. Cu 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 nanmah phaisa tein mi nan bawmh mi hna cu ṭha tuk na tein taxpayer dollar i he ti mi bawmh cu zeithla tiah khan a ti hna le makhan ni khan makhan statement pakhat te nih khan tampi khi mi mit kha auter la ti khan ka ruah le vei hi te atu Elon Musk nih hin dam te ma cun atu i vei deadline an sermi te cu a date kha ka philh le makhat tiang khi nikhat ah 6 billion peng kan hlep la timi kha te zei atu atu lolo se cu audit an luh lomi tam ngai tete atu tiang an luhmi chungah khan 6 6 billion peng hin nikhat ah kan save a timi kha te ma din cun credit card kong te kha mah credit card kong te kha nangmah nih detail deuh in vei vei kha van chim hmasa ko 6 billion nikhat ah 6 billion kan save a timi kong te kha ma din cun mah credit kong kha kan van kal ṭhan te la. Oh, siseh. Atu 6 billion lengmang kha save kha an i tim ti kha si. A hramthawk cu 6 billion nak hmanh tampi an rak save. Atu an save cangmi hi 100 billion leng khan rak save cang an save cang i ti. Mah ruangah Doge dividend hna kan pek hna lai ah thong nga hna thong nga mipi kan pek cang i ti bantuk tiang kha bia chawkvai kha rak um i ti. I 6 billion 6 billion zong hi chimnak cu atu USAID an thahmi hrimhrim hna khi billion tam tuk an save cang cu. Atu Congress nih khin a tlawm bik 27 ti bantuk maw 30 ti bantuk USAID khin a pek lengmang, budget tu a pek lengmang. Cu hlei ah department kip in khin USAID sinah khin ti tangka khin pek chin an pek an pek chin lengmang. I dang bawmhnak hna ruangah khin tahchunhnak ah health insurance health department hna zong nih tampi USAID an pek. Ti bantuk atu US department le Congress nih an pekmi total in khin zapi in khin kum khat ah a tlawm bik 40 to 50 billion lengmang khi USAID ah khin tangka khi a kal peng a si. Mah man khi atu cun vun thai tampi khan save lai. Cun le social security hrimhrim ah khan tampi khan save chan le cu maw. Hi hnu tu ah zeizah kan save kho ting hnga tu tiang ah khan cun department secretary pawl zong khan vun zoh cuahmah lio kha si. Atu ralkap zong hi an lut cuahmah, ralkap i program a herh lomi vialte kha tampi an tha lai i 6 billion hi cu an save kho ko men ko. Nain kha bantuk 6 billion a tling thengmang a hau ti bantuk ruahnak an ngei kan cun te an i chuah sual sual lai. O Ebola Ebola khamnak sin hna an rak tha sual mi bantuk in te a herhmi hna vun tha sual ah kan cun a poi ngai lai mipi caah. Si si si. Ebola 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 prevent US Ebola vai ei an thah piakmi hna zong cu zei kan ti lai we quickly fix a ti le te a ran khawh chung rang khan kan van fix than a ti le minung kan si caah khan ani cu a ti pengmi cu ahohmanh kan perfect kho lo te kan na pelh ve ko kanmah zong sinain na pelhnak kha kan hmuh le cangka te kan fix than colh le ti kha vai ah zei ka ti lai cabinet meeting ah kha chim kha si le Hite atu Elon Musk nih hin zei ka ti lai US government has issued 4.6 million credit card to government employee a ti te employee ca hin 4.6 million hi credit card an nei asinain a taktak ngai cun government has only 2.2 million employee million 2.2 employee lawng an nei na tein khan an budget kha 4.6 million si te credit kha leimi te zeitin dah zeitluk in dah a fawinak cu cun 2.2 million nih 4.6 million credit card hman timi cu khi million ze rimram dak an hman te minung pakhat nih khin maka te kha te mi hi an mi hi an khat an an khat kho cang hna maw? Mike Lee nih a post mi ka si le te. Si public in takhat an ṭial kan cun an hman ko lai i kan chim tawn bantukin US cozah nih a herh lomi ah khan te credit card a ziahmi kha tam tuk cu. Khi zei kan ti hnga Harvard le faith tax kan pekmi hna ka ti an man i duh paoh bak in an ziah thlum an ziah thlum i a herh lomi tiang hna ka ti an rak tuah ruangah khan atu kha bantuk number te ka vun chuahnak ka si. Kan na relmi kha kei ka rel rih lo. A si ko lai. I tucu zong cu tampi kha hi pawl zong kha an hmannak kan zoh lai i khi cu a ṭia lo mu hi hi nan hmanmi cu hi hi ka zawn nan hmanmi cu a si kho lo tiah an ruahmi kha tampi khan vei an khat te ko hna lai tiah ka zumh. I atu kha atu health service ah khan an lut cuahmah lio si tampi an an hmuh chuah ding um te lai. Vaccine kong zong ah tampi an hmuh te hna lai. I herh loin mu vaccine hna khi tangka an rak pekmi hna ti bantuk Pfizer cun Moderna mu khi bantuk khi US cozah nih a herh lo ti tiang in vaccine a cawk cu mu. Khi bantuk tiang zong kha kha tam tuk i khi COVID vaccine khi tam tuk rak cawk ruangah cozah nih mandate tuah cang cu thlet lo le a fawn ti lo. I kakuai hna khi cu khi so ka khang lo cu khi tuah chom tein khin ti hman kha a hau mi khi si. President Biden chan ah tam tuk ba kha kakuai COVID COVID vaccine kha a rak cawk ruangah khan i thlet awk ṭha ti lo ca he mipi hna kha nan hman lai ah voi thum nan i chun lai ah voi li nan i chun lai nan chun lai ah nan chun lo ahcun na ram khul nan tlawng kha ti bantuk tiang kha an rak chuahpi mi khi si. Cozah nih khi tangka sim tangka sim rak rel lo tuk mah ruangah cu khi bantuk tangka US leiba khi ngeihnak a si ko. Si, behel lawk hi pathum ka nei le ka van hal viar la le ma din cun lian lian nih van ka chang te sale te. Nangmah zong na re thei ve cang la le. Vai ah a pakhatnak cu atu i 100 billion hrawnghrang an ngahmi chungin khan Zatceo kha cu government loan ah maw mu va kal seh ti khan duh. Mah dih in cun zatceo kha cu kanmah zei ka ti lai taxpayer money kha pek ṭhan ding timi kha April thla hrawnghrang ah ti hrawnghrang kha an chimmi kha an post mi kha ka hmuh le kha kha nangmah nih na hmuh dan te kha hi hi kan ngah kho taktak hnga maw cu si lo ah mipi i nuam hna seh tiah dah Elon Musk le Donald Trump nih hin an ti maw mah din cun mah kha pakhat siselaw a pahnihnak ah atu ah hin Ukraine kong te kha van kir usih law atu NATO atu European leader paohpaoh nih khan kan dirpi ti kha si. An dirpi. Mah din cun atu i zei ka ti lai UK Prime Minister zong nih khan mah khan nih khan a chimmi cu a chimmi tu kha cu na van chim na rak chim cangmi zeitluk hmanh in European Union nih hin dirpi usih law US nih a kan dirpi law cun sakhalo US nih a kan a kan bawmh hrim hau a kan back up hrim hau timi kha a chim. Le zei ka ti lai mah kha khiti an bawmh hna ruangah khan masi ka thei lo te tuchun i Donald Trump nih a post mi ka relmi ah khan cun khi ka bawm ti la lo thil vialte ka freeze dih lai anmah tein we are khi we are done mu we are done Oval Office i a chimmi kha mah kha a nolh ko cu statement ah khan kan nih kan chuak we are out we are out ti kha a nolh le mah kha statement kha a chuahmi zong kha zeitindah atu i na van chimmi ah khan ka thut ṭhan ko la ti ah khan a ti le maw Zelensky nih khan le mah kha kha zeidah a can te lai atu tiang ah maw mah mah cu pahnih mah din cun a pathumnak ah a khi 1994 1996 hrawng i an rak deal kha atu ah khan paper a si lo na ti ko na tein khan mah kha kha deal an rak neihmi cu si. I East East lei khi lungwa NATO kha expand bak lo ding timi kha an an, an deal cu rak si. Mah kha kha Putin nih khan ai tlaih ve le si lo maw? Mah ruangah Ukraine nih Joe Biden hna nih cun ral a si caah ral a dih hnu herh ahcun na join te ko la ti tikah US ca cun Russia ca cun a save lo tuk ve a save lo lawng a fair lo tuk ve cu ti. A fair lo tuk cu a ruang cu amah kha a safety cu ei ven ve hau caw mah ruangah khan invade a tuah nak hna khi si hnga maw? Crimea ti pawl zong kha a tuah ko cu maw zei ruangah ti cun amah le amah kha ei ven ve hau cang cu. Mah kha ti kha van van ka let ta lo mah nih cun a hnu ah kan van i ruah ṭhan te la tampi ka lawm. Okay. Doge tangka peknak in kan thawk hmasa ko le mu hram question khat ca. Khakha an chim i aa lawmmi zong cu tampi kan um i nain khakha cu a si kho ding a si lo. A rung ka vun chim te lai i kha idea a vun chuahnak kha Khatatai khan Elon Musk le a team pawl nih tangka kha an rak save ruangah khan atu Arizona i financial consultant pakhat nih khan Elon Musk a Twitter ah khan hihi US tax dollars caah tax a petu hna kha phir ṭhan hna ulaw ṭha lo maw 20% tal hi cu tiah a vun ti. Elon Musk nih that's good idea President Trump ka chawnh lai ti mai khan mai khan aa thawknak kha si ti. Elon Musk nih aa Elon Musk le President Trump nih atu an i tinh bikmi cu US tangka hi a khawn bak in khawn kha an i tim. Mipi a kan pek ṭhan ahcun khawn khi si ti lo cu mu, tangka hman khi si cang, a si cang cu pakhat. A pahnihnak ah zeiruang ah dah atu tiang hi US thil man a ṭum khawh lo ti kha ti kha ṭha tein ruah a hau. Elon Musk te pawl US cozah te pawl cu an fim tuk ko cu mu. Zei nih dah a thawk timi Elon Musk pumpak hrimhrim rak timi cu cozah nih tangka tam tuk a hman ruangah hi tuta hin inflation mu thil man hi a ṭum khawh lonak si tiah amah pumpak in a tu le tu chim lengmang mi khi si. A hman zong a hmanmi khi si. I thil man kai hram aa thawknak hi COVID in khan aa thawk cu mu. A ruang cu COVID ah khan a cozah nih tangka stimulus check an ti an rak kan pek ciammam i mah kha kan money kan hmuhmi khi rian kan ṭuan nain kan hmuhmi thil a va si lo tikah kan duh point khan kan hmang cang cu. Tahchunhnak ah an ti tawnmi cu economy thilmi pawl nih an ti tawnmi cu society sinah society kut ah khi minung mipi sinah tangka a tam deuh ahcun thil man hi a kai deuh tawn ti khi si. I COVID hrawng in khan tangka thil man kai kha a vun i thawk a ruang cu COVID ah khan thil kha a rak um lo pakhat a rak um lo tikah a man fak in khan thil khan rak zuar cu mu. An rak zuar i cozah nih tangka an rak kan pek ruangah a man fak khan tuak ti loin A hi cu cozah tangka si kan ti. Hechet kan cawk thluahmah kan cawk thluahmah. Mine khan company pawl an vun on ṭhan dih tikah a man kha ṭum thiam ti lo. A dang thil vialte khan khan vei a pehtlaih dih cang hna. Mah ruangah cozah nih tangka kha a tam tuk an rak kan pek ruangah thil man kha rak kai tuk. A pakhatnak, a pahnihnak inflation hi interest rate hi tiang ṭum thiam lo ṭha tein. President Trump nih ṭhum law tiah atu Federal Reserve Chairman pa kha pressure a pek lengmang ko na tein pumpak in a chawnh a chawnh lo na tin khan ti statement sia online biachim lang sia interest rate nan ṭhum ding si cang tiah a vun ti lengmang ko na tin atu tiang hi a ṭum duh lo interest rate hi. Zei ruangah dah ti ahcun atu inflation le interest rate hi aa rem bak lomi an si. I interest rate a umnak a ruang cu thil man hi a kai tuk sual lai. A kai tuk ahcun a ṭum thiam ti lai lo caah pakhat khat kan tuah a hau tiah mu interest rate kha an vun keihmi an vun keihmi ve mi kha si. Interest rate a sang a san popoh hin kan ruah hnga ding cu aw thil man a kai ti hi kan ruah ding kha si. Thil man a kai mi nan hmuh popoh cun interest rate kai lai tiah aho paoh nih ruah khawh kha si cang. I interest rate atu tiang a ṭum khawh lonak cu thil man kha a ṭum kho ti lo. Mah ruangah interest rate zong hi a ṭum a ṭum kho ve ti lo. Atu Elon Musk nih thong ah cu kan pe tu cu interest rate zong zeitik hmanh a ṭum kho ti lai lo. Trump president ṭuan chung vialte inflation thil man zong hi zeitik hmanh a ṭum kho ti lai lo. Kha bantuk cu President Trump a policy he khan van le vawlei in khan aa kan ralkahmi khan si cang. Mah ruangah interest rate le inflation thil man kai mi le interest rate ruah hrimhrim ah hi a si kho lomi a lang. A pahnihnak ah President nawl in khi khi bantuk tangka kha mi pek khawh si lo. Congress ah an vote ta lai. Republican lila hmanh nih an duh lai lo. Atu Mike Johnson khan hal i te nai ah conference ah Mike Johnson an hal i hi si kho lai maw an ti. Mike Johnson nih an vun vun lehmi hna cu political political lean kan chim ahcun Republican caah cun a ṭha tuk ko hnga ta. Nain kannih Republican cu financial responsibility hi aa tlaih pengmi kan si a ti. Tangka hi semrel tein hman, tangka hi sawksam lo mu, a herh lo a hman lo kha Republican kan i tlaih pengmi si caah hi cu vei kan policy aa khatmi si lo tiah Mike Johnson hrimhrim nih khi a si kho lo ding khi rak chim a chim a chim ve cang. Cucaah atu Doge thong ah kan nga lai ti kha cu khi a si hrimhrim khi si kho lo. Mah ka vun chim duh mu. Cun Ukraine kong ah khi UK Prime Minister zong nih US lo bangin cun khi a ngah lo biatak tein a chim ve mi khi si. A dang ram a fami khi Europe ram fa deuhmi pawl nih khan cun White House ah khatin thil a vun cang hnu khan he check Ukraine kan in dirpi bang nih an vun chim i nan zoh law France le UK nih cun an chim lo kha statement chuak ngam lo. A ruang cu hi bantuk statement kan chuah ahcun a linsa chinchin lai. Mei la zinan kha mei almi a toih hi aa lo lai an ti ruangah khan hi bantuk kha hi statement khan chuah an chuah duh lo nak a si. Mah ruangah UK Prime Minister pa a rak fim ngai te. I UK US tel lo cun hi den ha kan ser kho lo tiah a timi kha i US bochannak te ka ti. US upatnak te kha vun chim ka si aa dawh ngai te ka ruah. Cun nai meeting zongah France le UK Prime Minister pa nih an timi hna cu kha US le Ukraine karlak ah a dai khawh chung ta in vei bia kan chim lai tiah an khi fulfillnak kha an hawile te kan chim hna. Ruang cu kha bantuk hna tuah loin UK UK Ukraine kan in ṭanpi tiah Ukraine ṭanpinak chim hna selaw Trump ca cun ral bak cu Trump nih a ngiar hna lai ka pawl kha ani kha cu nan ka do ahcun nan nan fak ding kan doh hna lai tiah a chim peng a chim zungzal mi kha si. Cun a pahnihnak a pathumnak ah khan si Russia nih aa tlaih pengmi cu NATO le US NATO ram hnga mu khani khan pei a hlan ah NATO hi kan kau le lo tiah nan rak ti nan rak ti pengmi kha si cu ti kha aa tlaih pengmi kha si. Nain NATO nih statement an chuah ṭhan i NATO website zong khan kal nan hmuh ko lai. Khatin Russia nih an zumhmi kha paper ah pakhat hmanh kan rak ṭial um lo ti. Formally agreement ah kan rak chih lomi si tiah NATO bang nih statement kan chuah ṭhan ve. I ni tuan bia khi ka zumh deuh ko. I tahchunhnak ah bia cu tampi kan hei chim ko hnga nan paper um lo ahcun santlai lo cu evidence a cang kho lo cu mu ti kan si. Cun zeiruangah dah hitihin Russia le Ukraine khi 2022 ah a vun luh hnawh ṭhan kan ti ahcun mah Biden a vun kai in khan Biden nih a thimmi Secretary of State Antony Blinken kha khapa nih bia aa chim sualmi pakhat a um. Zeitin a ti tiah cun NATO ram a pawngkam mu Russia aa neihnak vialte ah kan duhmi nuclear bomb vialte kan chiah ko lai. Khi kan duhnak hmun poah ah bomb kan chiah lai ti kha a rak ti. Kha thawk in khan hi vei a si kho ti lo tiah Russia nih khan rak ruahmi khi si. Cun a pahnihnak ah Ukraine nih khan NATO membership si ding kha a rak i zuam peng. Mah pawl kha a vun i phone tom i hitin an um peng ahcun NATO member an lut kho sual lai. Cun le ka ram pawng ah hriamnam tampi an chia kho sual lai tiah a vun ti. A vun luh hnawhmi hna kha si. A vun luh hnawh le cangka tein zarkhat bak ah daihnak kan ser lai tiah daihnak sertu bu nih khan an rak ti hna i kha lio ah US nih khan Biden nih rak timi cu hi daihnak hi Biden nih Ukraine kha rak timi hna cu hi daihnak hi ser rih hlah u timu chimduhnak cu Russia kha indirect in khan ṭhut khan tim ve cang. Hi an ralkap hman loin Ukraine tu kha tangka tampi kan pek hna lai. Ukraine ralkap in Russia tei hna seh, Russia hi tu cang hna seh ti kha an rak i tim ruang khan daihnak ngai kha an rak an rak serpiak duh hna lo. Mah ruang ah tutai hi hi tiang hi ralkap pe aa peh nak a si. Atu US le European pawl nih an hrimnam tel lo bak in tangka in tangka le hrimnam in Ukraine kan bawmh hna lai, Russia hi der seh, tu seh ti kha an rak i timmi khi a si. Hitin kan ruah ahcun Ukraine ca zongah a ṭia lo ngai cu mu. An ralkap han raldo duh tung loin Ukraine ralkap lawng le raldo ter ding si. Se special bakin na van kan leh lengmang ko kan i lawm taktak. Le hika zawn te hi Chelsea bawi nih van ṭial le Chelsea bawi nih hin comment in biahalnak te na kan tuah piak lengmang caah khan kan i lawm ti kha van chim ta ka van duh le ka hin na van rel ko la dah ka ti umang. Siseh, kha va kan let colh ko lo cucun tlawmpal te kan van pe la le cucun kan vei te la dinak lei pa zong kal te ko hna mu. Okay, okay. Uh, hihi election a kai lio uh, election han ah khan zeizat dah pun si ti kha ka rak thei kho lo ti. Election hnu in khan stock an kai taktak an kai taktak an kai tuk i cheukhat hna cu an thin rak phang. A ruang cu hi ta hin stock kai ahcun stock zong kan caw kho ti lai lo ee bang i an ti. Ka rak ti pengmi hna cu uh, hi stock pawl nih hin President Trump an lawmhmi si a ṭum ṭhan te lai ee ka rak ti. I atu zong cu uh, tu President Trump nih tariff mu chiah tin zong ah khan tampi kha an thin kha rak phang kho men atu stock investment tuahtu pawl kha mah ruangah cun atu an tangka kha tahchunhnak ah US ah business ṭha tein an rak luh khawh lo ahcun company kha ṭhangcho le lo cu mu. Mah ruangah an ṭih ruangah khan tangka hna khan chuah is kho men. I chimnak cu election hlan i stock tu kha vun zoh u silaw zeizah dah maw a ṭum kai. Ahcun Bitcoin khi cu election hlan i vei ah khan tla ṭhan cang. I election hnu ah khan cun tingkhan han phan cu mu tu cu thong sawm riat le thong li ma si thong thum si ma khan a tla ṭhan cang. Hi cu a phung si ko. I President Trump zong cu ṭha tein rian kha vun ṭuan rih lo i Ukraine le Russia kong a vun buainak ah economy zong ṭha tein kha vun tuah kho rih lo. Cun thaizing in hin Mexico le U, Mexico le Canada, China ti bantuk kha tariff kha a vun keih ṭhan cang hna lai 25%. Cun China kha 10% kha chap rih ka timh. Kha bantuk zongah khan tampi kha an thin rak phang kho men minung minung hna kha mu tangka stock rak cawmi pawl hna kha. I hi pawl zong hi company US an rak luh ṭhan ahcun tampi an rak luh tikah stock pawl zong hi tampi kai ṭhan te ko lai tiah ka zumh. Ruang cu khi US company ngaingai an US business an tuah khawh lo ahcun aho company hmanh nih a kai kho lai lo cu. Hi vawleipi theih in mu. Mah ruangah tuchun zongah khan zolo semiconductor company ngan bakmi Taiwan ummi nih atu US ah 100 billion bak in investment kan tuah lai ti ko cu mu. Ka bantuk company tampi khan rak ra lai i atu kei ka zumhnak cu atu hi stock hi a tum lio si cawk cia tha tiah ka ruah. I atu stock cawmi hna cu US company pawl rak dir tikah kai ṭhan te lai tam lak in miak te lai. Siseh, ṭha tuk. Tuzan biahalnak le bialehnak cu a tam taktak khi si, tam taktak khi biahalnak a um i bialehnak zong kha se kan in bochan tinak a si ko i nazi pahnih leng zong khi na kan ruah. Atu hi ruah dingmi tampi kan nei ko, neih cu mu. Tahchunhnak ah atu i US nih hruainak kan pu Trump nih a van kan kalpi tikah khi vawleicung ram vialte hna caah hin ṭih a nung kho maw kan ti lai cu amah US te lawng ka ṭhawnter lai ka cahter lai timi hi a kaan chuah lengmang tikah ka ser lai ti khi a si lengmang tikah hin a dang ram vialte hna nih hin teh kuat hna khi caan ṭha lak in mu an si sual lai maw pakhat kha union hna an ser sual lai maw ti bantuk Tuluk hna nih caan ṭha lak sual lai maw ti bantuk te hna khi ruah ding khi an vei ngai hna kha bantuk kong khi international kong hrim zong khi biatak tein van i ruah zong khi kan duh ngai ko sihmanhsehlaw nazi pahnih leng bak kan van rau manh ko le zeiti awk a ṭha lo le kan sian pah lo zong ah khan ngol kha le kha kan kal pah a herh ko ca khan mu rianṭuan thapat pah cio kan si lai ca khan zei si mana van hal ta lo awk a ṭha lo tiah ka ruahmi cu nangmah hrimhrim hi teh Democratic hrimhrim man rak si deuh ko maw asiloah Republican hlan rak si timi te kha va kan chim ta law. Kei cu common sense party si. A ṭha tuk, ṭha tuk. Common sense a ngeimi Republican zong khi caan ahcun tahchunhnak ah Missouri, CMO, Arkansas kha bantuk Republican cu an extreme tuk lawlaw. I kha bantuk cu kei pumpak in te rak duh piak ve hna lo. Nan President Trump bantuk in te common sense a ngeimi tahchunhnak ah pa hna kha nu lentecelnak ah aa telmi hrimhrim cu a si kho lo cu mu. Pa le nu cu Pathian nih a dang tein sermi kan si cu. I nu neknak zong ka si lem lo. I reality khi si ko. Minung Pathian a ser hnawhchanmi khi si ko i tuchun ah khan vote an thlak i cu thil cangmi mu. US Senator i pakhat hmanh nih vei Republican nih an chuahpimi pa hi nu lentecelnak i tel hlah seh tiah bill an chuahpimi kha dakaw Democratic pakhat hmanh nih an vote duh lo cu. Kha Democratic cu pa pawl kha nu pawl sinah i zum hna seh, nu pawl he compete tuah hna seh, khi champion i cu hna seh kha khi kha bantuk an pommi kha cu lung a si kho lomi kha si cu. Pa le nu cu kan in dang bak kan thazaang zong aa dang. Pathian nih sermi hrimhrim kha si cang. I cu hlei ah pa hna khi nu bathroom hman hna mu nu restroom va hman hna zong kha a si kho lo cu. Pa cu pa sinak um ko seh, zeitluk a choh si zong zeitluk veih si zong ah khan pa sin tu ah khan um ko seh. A lung ah kha safe lo cu nu ca zong ah khin i khi bantuk common sense te kha tampi hin ngeih kha hau. Cun le kan fale te hna kha a herh loin kei a ṭhatnak le vei a ṭhatnak zong kha sianginn ah cawnpiak kan hau lo. Ningcang tein ca tu kha cawng hna seh. A herh lomi titiang kha vei kan chim hna lai seh. Kha bantuk kha common sense party nih kalpi mi ka si. A ṭha tuk. Le donghnak biahalnak si ko ca khan mu party kong kha ka van lut ta bia kha si le Democratic nih khin hruai hna seh law a ra lai dingmi kum hra ah hin a nai tuk cu mu kum hra hna cu a ra lai dingmi kum hra ah hin vawleipi nih zeidah ton khawh cun US nih zeidah ton khawh timi le atu cu an hrawh ca zei zei a cang dingmi pawl kha tlan hrawh timi kha ai tlai mi ca khan khate kha van kan chim law cucun a donghnak kha kan tuah cang hna la mu donghnak kan van tuah cang hna. Atu LGBTQ ah kan vun kal ṭhan ahcun research an tuahmi ah atu Gen Z kan timi hna khi kha pawl khi nu dawk pa dawk an rak tam tuk cang ti cu US ah hin. A ruang cu cozah hrimhrim nih khan promote a tuah cang hna a tuah ruang hna khan ti kha bantuk pa si ko mi nih nu si duh ti bantuk nu si ko mi nih pa si duh ti bantuk kha a tam tuk bak Gen Z ah hin khi um cang ti ka si. I Democrat nih hruai peng hna selaw atu ah 24% an ti ma kha bak kha Gen Z chungah ti zakhat chungah 24% hi nu dok pa dok an si cang ti cu pa nih nu a can duh nu nih pa a can duh i kum hra ruai na selaw a tlawm bik 50 60% cu vei nu ma si pa si ti kan thei kho ti lai lo. I a pahnihnak ah ral hi ralpi pathumnak a tho kho. Democrat nih hruai hna selaw a ruang cu tangka an bawmhmi nih a chei lai lo caah tangka zeitluk hmanh bawmh hna selaw a chei lai lo caah anmah an ralkap kha an lu te hau lai. An lut ahcun ralpi pathumnak tho ko lai. Hi ralpi pathumnak tho lai atu refugee kong kan buaimi vialte hi US a si ah khoika ram pawi refugee kan cang dih te ko lai. Ahohmanh kan lut lai lo. A ṭha, ṭha tuk. Se, amah US lila hmanh refugee fimtawltu sin lakah refugee a tlak ding phun kha a hong lo tinak a sang. Si, refugee kan cang kho. Se, le Voi hnih refugee kan cang kho cu. Atu California pawl zong cu refugee an si viar ko te he. A pawk ko si. An hong i refuse viar ko he. Cun le environment hrimhrim ah khin khi minung nunnak nakin maw saram le vei hna kan dawt deuh hna cu kha tahchunhnak ah kan bia lak ah dih donghnak si ko na tein kha California kangmi hna kha nga fate smells an timi nga fate thi rung thi an ṭih ruangah khan dakaw ti kan rapter duh lo cu mu. Kha bantuk kha kha donghnak ah zeidah cang minung a thong leng bak thong thong 20 dengmang bak an thi cu mu. Inn le lo bak a ting leng inn le lo an sung cang cu. Atu State Farm timi California US insurance company a ngan bikmi State Farm timi nih California chuah tak cang cu. California caah a fak bak. Hi hmailei nunnak ca khin a fak chinchin le California zong khi. Khi liberal khi an idea le an policy khi cu a si kho deuh ti lo. Minung ca hrimhrim ah khin kan tem tuk cang. Saram le vei cu na lawm ko lai na ten kan te minung kan tem. Van pe ka duhmi cu vai atu Gen Z pawl cu an molh tuk nak ah hin saram minung hna ka dah an tahchunh cu mu abortion kong comparison an tuah ah khin khi saram le minung hna khi a kan compare le minung thah kha an siang lo le saram saram thah kha an siang lo le minung abortion kha cu a poi lo an ti cu. Si common sense te khi ti. Ah kan lawm kai kai lawm taktak pumpak in. Siseh kei zong ka lawm tuk ve nan ka sung caah. Siseh law Se donghnak lei kan kal pah hna lai. Donghnak ah a dang zong nai hrawng ka hal tawnmi hna cu Laimi ti ko si law Laimi kan ti ahhin zeiti biafak ah ruat cio lo in khi politic ah hin kan niam tuk kan pa le kan u le pawl kutkhiah khim ti lawng bak hin nan sin hna kan ti la cu te minung tlawmte taktak lawng khi biatak tein a kan kalpitu nan si tikah hin a si khawh ah khan cun i huatnak ca si loin zeidah zei thil dah a chung ai thupmi pawl tete khi zei kan ti hnga a um timi kha mipi nih kan theih ve dingmi kha nan thiamnak nan relmi nan hngalhmi vialte hmang in mipi nih ṭhathnemnak hmu ve hna seh ti khi kan saduhthah ngai khi a si tikah cuka zawn ah cun nai hrawng zong i bia kan ruahmi hna Salai Lairam Thang te si zong a dang zong khi kan van ruah hna tikah khat lei in democratic lei in Laimi zong ah zeimawzat khi an um kan pa le mu tampi an um ve hna. Kha hna pawl zong kha atu zong hi kan sawm pah cuahmah hna i cuka zawn ah cun sawm hna silaw khi khi zaangdam te huatnak si lo khin mu zaangdam tein cuka zawn cu ka zawn cu a si awk si lo hei ti bantuk khi debate bantukin a ngandammi bia debate kan ti ko lai cu khi khi tuah nak caan khi ser kho si law cu bantuk ahcun teh nang nih a ṭha tiah na ruat maw na telpi ding ah teh na na kan ready piak kho lai maw timi te kha na hal ta ka duh. Ka lawm i atu CCN ti Dallas ummi mino bu nih an sermi CCN ah khan cun kan i tong pa lengmang ko kan pa le Democratic pawl hi kan i tong pa lengmang ko. Annih nih cun independent kan si an ti ko nain kan ti an policy kha independent policy si lo Democratic policy bak a si ko i i Democratic na si Republic na si ti kha i au kha a hau lem lo zei policy dah na pom tu kha mine khan hi cu a party mi cu si ti kha aho paoh nih kan i theih khawh ko i i an pawl he khan kan pale pawl atu na chimmi kan pale kan timi pawl he khan kan i tong pah lengmang ko. I tampi zong nih a zohmi cu an um lai i Nih a ṭha ko. Hi bantuk Laimi Laimi chungah te ruahnak i khah lonak tete hi kan i chim ah hin mipi zong kha kam hnih view kan hmuh kho i te thil ṭha ah ka chuak ko. A bikin election lai ah hin cun tu cu election zong cu dih cang i election lai tu ah khin fak pin hi kalpi kho lo ti ka duh ngai te. Mipi zong kha aw hi cu hi party nih hi kalpi mi si, hi party nih hi a kalpi mi si ti khan thei kho lai ti aho dah kan vote lai, aho dah ram ca ṭha lai ti kha mipi tampi nih a thei hmanh ang ngei kho lai. Siseh, ṭha tuk kan i lawm tuk. Le mipi nih tuzaan ah tampi na kan ngaih i caan nan pek ca kan i lawm i cu chungah biapi ngai tiah ka ruahmi pakhat te cu minung pakhat nih thong nga ceu kan tin co lai timi nan na ruah chih sual a si ahkhan cun khakha tlawmpal te nan chiah rih lai ti kha biacah kan in duh hna. Maka bochan hna in leiba hna nan rak cawi cang sual ah cun poi tuk la le. Poi tuk la le. Cam than ah khan buai tuk sual la. La kha kha te kha a hlei tein ti theitlei bantuk tein khan a khi philh lonak ding ah highlight ka van tuah duhmi si. Le a donghnak kha kan kal ko cang lai ti. A donghnak te ah nangmah nih chim ta na siaherhmi um si ahcun kan chim ta law cucun kan ruahnak kha kan dihter ko hna la. Eh, siseh, ka lawm. Nazi pahnih chung biaruah hi sau ngai te nain kan i theih man lo te nazi kalmi kan i theih man lo i mipi pawl zong atu ah zalen in kan zoh ri kan i lawm i a lungsau tein kan zoh caah atu US lebang hi cu khi zei policy dang bak cozah dang bak a kai a si tikah thil cangmi hi a rang tuk i a doi khu khi nikhat ah a lun cangmi khi cu khi a hlan tuk cangmi khi lo cang. Mah caah cun US kong hna tu cu so in sa dingmi si update zong tampi kan i tuah ṭhan lengmang hna lai i Laitlang zong Chin ram zong teinak kan hun hmuh tikah US system bak hi kei cu kalpi kho si ti ka duh ko. US ah hin cun Congress nih oversight biatak tein tuah hna cu mu. Atu FBI an si ah, DOJ an si ah, sini ngan ngan, ralkap bawi ngan ngan vialte hna khi mipi thimmi Congress tang an um dih ho hmanh. Khi pawl khi mipi thimmi ahcun ralkap bawi a thi a ngakchia in ralkap a si cangmi five star general tiang kan ti lai khat bantuk tiang kha Congress i kum 20 le kum thum kum 20 le kum nga minung a tang ah khan a hei um ko ve ko. Biatak tein a sawh chih ve ko. Laimi zong hi democracy phung taktak kan duh ahcun US kan i an i hruainak phung te hi um kho seh ti hi ka saduhthah ngai te. A ruang cu oversight hrimhrim khi a rak ṭha tuk. Republican nih president an tlaih, cozah an tlaih ahcun Democrat nih oversight tuah bak hna, biatak tein an kherhlai hna. Democrat nih cozah an tlaih ahcun Republican nih biatak tein oversight tuah hna, ve an tlaih kho hna. Kha bantuk zong in Laimi kan i hruainak organization kip ah hin oversight um kho seh ti duh ngai te. Atu Laimi kan i hruainak i a ngan bikmi kan timi biaknak lei in si ah ti a dang organization pakhat si ah hin oversight hi a tuah kho peng si ti kha ka saduhthah ngai bik si. I zarkhat voikhat maw thla voikhat maw oversight bak ka tuah lengmang culo cun a hnu pi i thil kan dawi ṭhanmi kha cu a phi kho ti lo. Mah cun i minung thinlung kan hrawh hlan le ziaza a rawk hlan ah hin hruaitu kan tiah kan thimmi hna nih khin oversight biatak tein i tuah hna selaw i ṭih ṭha lo ahohmanh i ṭih ding i tuak kan si lo i upat ding tu an si. Ngakchia zong ka upat a herh ahcun upat ve ding, upa zong ka upat ve ding. I pakhat pakhat kan i ṭih tuk ah khan cun oversight kan tuah kho lo i ka bantuk kha thil ṭha kha a chuak kho lo. Mah cun Laimi zong hi US democracy na hruaimi bantukin hmailei zongah hruai kho hna selaw biatak tein oversight timi hi kalpi kho seh ti ka duh ngai. I tuzaan na kan zohtu cungah lawmhnak tampi ka ngei. Lungli Paulson cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Politic ah nan rak theih ngai ve i biaruah nan nuam. Siseh, kan i lawm tuk. Se biaruah chungkhar biaruah bantuk tein ṭhuthmun tein tihin kan ruah ko hna i i tong hmanh si lo Indiana maw ka khat khat ah i tong in ṭhu in cabuai cungah ṭhu usih law khi bantuk hin kan feel ko kan ti lai cu te. I kan i lawm taktak a kan hika hin a kan cuantu mipi hna zong kha nan nan lung a si ko lai tiah ka ruah le aho hmanh pakhat hmanh i ti hramnak um lo tein khan tluang tein kan biaruahnak zong kan dim kan lim khawh a kan zohtu lei zong nih khatete khan lungthiang tein nan rak kan zoh khawh ca khan kan i lawm. Laimi kan ṭhanchonak ding ca a si ko lai hmailei zongah khatlei khatlei in Laimi a kenkip i lamkip in kan ṭhan khawhnak hnga ding caah. media hmang zong in i zuam cio hna usih kan i zuam cio hna lai ti te kha hi hmun in donghnak ah van chim ta ka duhmi si. Kan u Mang caan na kan pek nazi 2 le cheu caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk ti kha hmun in lawmhnak bia van chim ṭhan kan van duh. Sisehlaw mipi vialte siseh kan kan u Mang si zongah kan i lawm tuk ti langhternak khan khi ka hin mai he khan vai zei kan ti hnga bye bye hrawng kan van in tuah ta hna la le cucun kan donghnak kha hmailei ah kan i tong ṭhan hlan tiang mangṭha hna u tina kha kan van ti ko lai mu. Kan lawm tuk ca khan ha siseh mangṭha u law. Mela mangṭha mangṭha te lai. Mm.